Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Alladzi nahana anittiba'il hawa. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladzi la yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladzi nalul martabatal ulya wal manzilatal quswa. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma asabaka min hasanatin faminallah. Wa ma asabaka min sayyi'ah famin nafsik. Wa arsalnaka linnasi rasula wa kafa billahi syahida. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al Allahumma la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Mari sama-sama geutanyoe persembahkan puji beserta syukur kepada Allah nyang ka lheueh neupeujeuet geutanyoe dari hana keu na. Phon-phon geutanyoe hana, keumudian geupeuna. Cit Allah nyang ék peubuet ata nyan. Han ék peubuet lé makhluk seulaén Allah. Allah nyoe Khalik. Bubena makhluk nyang ka lheueh geupeujeuet lé Allah, han jeuet peubuet lagée peubuet lé Allah. Ata hana geupeuna, deh hase. Tanyoe tapeuhana, meuseu péng kana tapeuhana, nyan jeuet tapeuhabéh. Ya. Allah jeuet geupeuna ata hana. Meuseu tanyoe phon hana. Jadi supaya na kiban cara, geupinah hana ilée. Lheueh neupinah hana, geupeuna. Soe nyang mampu? Allah. Ya waju, ya waju. Ka pakat ngon ju. Tak apa lu. Duek nan, duek, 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 duek. Beugét duek. Apa? Meutuwah that. Bèk karu-karu neu, ka mulai dakwah nan eu ukeue ya. Jadi nyoe neusimak ju lé. Meunyoe meunan tanyoe beutingat teuh soe peuna tanyoe. Kon mak geutanyoe. Ôn beugai lôn kon kareuna mak lôn meukawen yah ngon yah lôn, na lôn, mé gob ka hék meukawen hana gob. Kareuna jih ureuëng 30 thon ka meukawen, meusikhan tan beda beugai saboh. Berarti nyang ék peuna Allah. Tiep-tiep nyang ka geupeuna lé Allah, nyan jeuet geupeuhana. Nyan neusimak lom. Lheueh geupeuna geutanyoe, jeuet geupeuhana. Arti jih geupeumaté. Pakon geupeumaté? Untuk jeuet geupeuudeb keu lé. Jadi, untuk jeuet geupeuudeb keu lé di alam barzakh, nyan proses jih, untuk tatamong lam alam laén, beumaté lé. Ya meunan. Han jeuet panyang that umu, ka lagée nabi-nabi jameun, miseue Nabi Adam 100 thon, ya. Na cit nabi-nabi laén 700, 800, na nyang 999. Ureuëng-ureuëng awai. Man tanyoe uroe nyoe keupeue panyang Secara umum 1000 thon, 70 thon hanjeuet keu ureuëng lé. Peue-peue na tamat tuwoe, tima bak jaroe, tamita tima. Ya kan? Meunyoe jameun-jameun lom, meureutak nèk tanyoe, 70 thon mantong bèrèh that. Meureutak nèk droen, nèk lôn, 70 thon mantong turi tanyoe. Cucoe geuturi. Beuet Quran mantong gohlom payah pakai kacamata. U blang mantong ék geujak geupeugah neuduek ureuëng awai. Karena makanan hana meujampu-jampu dum sehat. Peunyakét hana le. Pakon hana le peunyakét jameun nyan? Dokto hana le. Ubat hana le, ubat nyang na bak meunan bageue, ôn trom, ôn geurusoe. Mampu sakét siat. Uroe nyoe kana puskesmas trok gampông na, siat sakét. Payah na buet awak nyoe. Nyan keuh lah, ya. Jameun tina ureuëng mumè, jak mita bidan u luwa keucamatan keudeh. Paleng saboh mukim sidroe bidan. Uroe nyoe tiep gampông na bides. Watée ramé bidan uroe nyoe, hana lé ureuëng maneuek. Nyang galak ilom buet teuh. Watée bidan han sép, hana meungudoe tajok, sia lahé aneuk miet. Watée bidan ka le, ka piôh hék awaknyan. Nyan keuh lah, nyan kaji laju nyang lôn peugah, nyoe bukon. Hana peureulée le ramé aneuk miet, gabuek. Nyang aneh lom, aneuk miet, dua aneuk, rumoh birek. Lapan boh kama lom. Na aneuk miet dua aneuk. Kawé lagée saboh, mé Medan. Nyang saboh teuk aneuk agam, meukawen u Jawa. Tinggai dua teuk. Bang ka tuha bacut teuk, saho jeuet geujak hai aneuk miet, iya. Rumoh raya that. Mie meukat sagoe jih, peugah hantu keu tamong. Nyang keuneuk, buet-buet susah droe buet-buet. Nyan geuyue syukuri lé Allah. Putra, nikmat ada. Nyang kheun nikmat ijad. Jadi tanyoe hana geupeuna nyang geuboh na nikmat ijad. Syukur ya Allah, terima kasih ya Allah, lôn ka neupeuna. Ha. Keupeue geupeuna? Hikmah na geutanyoe mangat jeuet taibadat. Ha, hikmah na geutanyoe mangat jeuet taibadat. Peue lom hikmah na manusia, mangat jiteupeue na Allah. Meuseu hana geupeujeuet makhluk meusidroe, hana soe teupeue na Allah. Maka geupeujeuet geutanyoe. Oh, watée ka tateupeue na Allah, nyang peujeuet geutanyoe taseutôt Allah. Kiban cara taseutôt Allah? Dalam ibadat. Kiban nyang geuyue beuseumaté. Nyang tasyukur nikmat. Supaya glah tanyoe uroe dudoe. Kemudian kana geutanyoe mi hase meubahgia dalam kandungan mak teuh. Watée ban lahé, umu siuroe, dua uroe, lhée sibuleuen, dua buleuen, lhée buleuen, nyan putra makanan nyang cocok nyang tapajoh lé geutanyoe bayi. Nyan han ék pike lé ureuëng, Allah nyang pike geuramoe minuman nyang meungandong makanan lam tuboh mak geutanyoe nyang geukheun air susu ibu nyang ka mada. Nyan mandum tateumé rasa. Nyan ban nikmat Allah. Kana aneuk miet ban lahé tamita sie kaméng u keudè, hana cocok. Nyan geupeunan nikmat imdad. Ya. Artinya syukuri nikmat ijad dan nikmat imdad, bahwa setelah kita ada, Allah mencukupkan kebutuhan. Geupeujeuet geutanyoe, geubri buet lé Allah. Bék kufur sagai. Oh hana geubi bék beungéh. Kadang geutunda bi lé Allah Subhanahu wa Taala. Tamu thon nyoe, geuteurimong thon ukeue. Watée ka geuteurimong thon ukeue, ka tuwoe teuh, tapike tayah teuh. Padahai ka lheueh talakée bak Allah, ka tuwoe teuh. Ya meunan. Nyan neucamkan baik-baik. Meusé ka lheueh tamita teungku sabe-sabe, hana geubi cit. Kiban cara? Terimalah, dan itu keputusan Allah. Nyan demi kebaikan. Ka lheueh geuukur lé Allah, nyoe si pulan nyoe hamba lôn, nyoe that lôn bi hareuta, mumang sampai tuwoe keu lôn. Han geubi. Jadi geubi gasien na hikmah, geubi kaya na hikmah, na aneuk na hikmah, hana aneuk na hikmah. Hantom brok buet Allah. Nyan meuidikeue. Abat na sigoe-goe eunteuk lom pulo ureuëng beuoe deungoe-deungoe iéleumé. Pane na Tuhan pakon ata geutanyoe. Nyan bahasa kufur. Tingkat na geubi, niet mantong geubi, meupép-pép cit. Peureulée péng 200 ribée, meurumpok 20. Nyan han teuploh muka. Nyan beutapoh han kheun alhamdulillah. Tanyoe kheun geudhôt. Na raseuki uroe nyoe ibu. 20 ribée, nyan su phon geuh. Mana cit alhamdulillah jih, ha? Peue alhamdulillah 20. Péng 20. Pane nyoe péng 20, ikheun lé ureuëng jih, meusiribée tan. Meunyoe kon péng neubi keu lôn deh, nyan pih han geubi. Nyan kan? Nyan dalam kehidupan na manusia meunan. Bersyukur kepada Allah. Ngon seunang sabe ateueh buet Allah keu geutanyoe, bisa juga Allah memasukkan geutanyoe dalam syurga. Nyang hamba lôn nyan peue nyang lôn peugah jih. Lôn peuduek peudang hantom beungéh jih keu lôn, geupeugah bak malaikat. Nyang hamba lôn nyan, uroe malam lôn bi sakét, lôn bi mangat, hantom tuwoe jih keu lôn. Nyoe keuh nyoe nyang geudidik geutanyoe. Kemudian seulaweuet keu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabe-sabe beulazem, beukaem, beubiasa, beuleu. Ha? Beuleu, bék sigoe, bék dua goe, bék lhée goe. Nyan lhée goe tageumeudoa teungku meunasah, meunyoe peugah panyang that doa, tamanyang that seulaweuet, ka pép-pép gob lom. Sidroe di rumoh, karat beuleu-leu dang-dang teungeut. Mangat geuturi lé Nabi. Mangat geubi syafaat uroe dudoe. Meunyoe meunasah meuseujid, meusaboh meunasah, meusaboh meuseujid, meusaboh donya, trok u Jakarta keudeh. Lheueh doa teutap seulaweuet lhée goe. Oh, tingkat peuet goe dianggap tanyoe hana paih lé. Trok u luwa meunasah na ureuëng tanyong, "Teungku ka tuwoe muwoe, seulaweuet peuet goe bunoe." Ipike desya nyang teuka treuk. Ya, meunan kan? Tapi meunyoe bu tamah dah na yue tamah cit. Nya, kan? Beuleu seulaweuet keu Rasulullah, bék peugah-peugah mantong sayang keu Nabi, bék peugah-peugah mantong lôn cinta keu droeneuh ya Rasulullah. Ya, seulaweuet geutanyoe geubalah lé Allah. Nyang meuseulaweuet phon keu Nabi, Allah. Malaikat meuseulaweuet keupada Nabi, Allah. Na malaikat meuseulaweuet, masa tanyoe hana. Beuleu. Ha, sidroe neuh, kadang-kadang kayém na neujak-jak bak dayah, neujak beuet malam umpamanya, lheueh maghrib, nyang preh lheueh isya baru beuet. Alah lheueh maghrib hana tawoe lé, tapreh isya. Ha, beuzikir ju keudroe teuh ngon seulaweuet. Dek na laba. Di rumoh meunan cit. Ibu-ibu kadang hana kayém neujak bak jamaah, hana masalah. Meuseu hana neujak, hana peue. Neujak pih gét, meunyo neujak pih beuna idhin suami, meunyo ikot seumayang berjamaah. Ya, lôn jak seumayang berjamaah kiban mak droeneuh, ha, jeuet, asai hana fitnah, silakan. Jak seumayang. Dang-dang tapreh isya, meuseulaweuet. Peugah-peugah haba peue laén, peulom lam meuseujid. Ya, gét that tabeuzikir, tabaca Quran, daripada taduek tapeugah haba nyang hana faedah. Nyang meunan, eh? Meunyoe lam meuseujid, meunyoe le that tapeugah peue laén, leubeh gét tateubiet u luwa. Ha, bék tapeugah lam meuseujid. Kecuali yang menyangkut dengan ibadah. Ibu yang berbahagia, zuriat Nabi mandum peumulia. Doa sabe bak Allah lakée rahmat dan salam dari Allah beuleu sabe kepada zuriatun Nabi semuanya. Ha, keturunan Nabi, keluarga Nabi, mamandum, hana kecuali mamandum ureuëng, karena Nabi geutanyoe berangkat daripada keturunan yang mulia dari ayah sampai umi, nyang meunyoe taseutôt mulia mandum. Aneuëk Adam nyang paleng mulia nakeuh Nabi Muhammad. Ya, bék salah-salah. Bék teupeungaruh ngon haba gob lewat dunia maya uroe nyoe, lewat YouTube, Instagram, Twitter, macam-macam lah. Ya, TikTok, nyang bék teupeungaruh haba siat haba gob nyan. Ha, ijih peureulée péng. Keu Nabi kheun, keu ulama seueb, mangat ramé ureuëng ikot. Ha, berarti sebarisan ngon jih. Droeneuh bék roh aneuk meutuah. Droeneuh bék roh syedara meutuah. Selanjutnya kepada sahabat Nabi, mandum sahabat Nabi jroh, jai that sahabat Nabi, meuribée. Kon peuet, nyan peuet nyan Khulafaur Rasyidin. Meuribée, mah hana geupeuwajéb apai. Hana geupeuwajéb. Tingkat Quran mantong hana geupeuwajéb apai lé Allah bak geutanyoe. Nyang geupeuwajéb apai mandum Quran ngku jadeh tamong nuraka teuh. Teumasok ureuëng peugah haba. Hana geupeuwajéb. Nyang brat geuakui lé Allah, nyan nyoe bék tayue, bék tapeuwajéb, nyan nyoe bék tapeuwajéb. Nyang seumayang sunat keu geutanyoe na geupeuwajéb segala. Walaupun na sunat nyang ka toe ngon peureulée. Tapi Nabi keudroe geuwajéb, arti jih meuseu tinggai seumayang sunat geukaza. Keudroe geuh, geutanyoe han. Ya, meunan. Kiban sayang Nabi geutanyoe, ka kira tanyoe jibeuo. Ha, kan? Beuo. Nyang tapeuwajéb seumayang sunat, tanyoe iseueb teuh. Ka seumayang limong watée mantong, hana rata watée taseumayang. Nyoe bu, han silap lhée watée. Na nyang peuet watée. Saboh watée tuwoe, watée beudôh éh asa, kira kalau lheueh bu takat sigoe teuk. Keu lôn miet, bunoe yah, keu lôn bajôh bu, ka lheueh kubajôh. Ka lheueh, oh ma ka keuh, ka tuwoe. Ha. Oleh nyan, ureuëng syiek nyang berbahagia, kepada ulama-ulama gurée geutanyoe, ulama. Ulama toh dari jameun, dari nyang mutaqaddimin wal mutaakhirin. Nyan hana lé. Nyang mutaqaddimin hana lé, nyang mutaakhirin hana lé. Ka woe bak Allah mandum, sidroe talé nyan. Ma nyang na ulama uroe nyan, ulama uzzaman. Nyang inoe nyang na bak dayah-dayah. Pat mantong nyang gurée geutanyoe. Meuseu ureuëng nyan hana lé, soe peutrok iéleumé bak dayah. Ci neupeugah. Barang peue jeuet peugah lé gob. Mang keupeue ulama saré nyang keudroe teuh jeuet. Ha, neupeugah jeuet barang peue. Singoh peureulée nyoe. Tingkai balée meutai gampông, balée gampông, YouTube balée mandum seuluruh Aceh. Na 5 thon nyang akan datang putra keujadian. Sampai neukira kiban. Nyang meusti teumpat beuet nyoe tôb, keudeh tôb, binai teubieng tôb mandum. Bak lôn pih tôb ideh. Mandum tôb. Nyan pat na lom, ho jak aneuk miet. Woh-woh rata nyan. Maka na dayah rayeuk-rayeuk hana mungken aneuk manyak cirik neujak jok keudeh. Bah lheueh sinoe barô neujak jok. Ya, meunan. Peubuet jak jok keudeh, ateueh ayat Al-Quran. Meunyoe gurée-gurée gampông, geutem meutimang. Dai tutoe ayat ka keuh, ka toh aju neuk. Ya, nyang keujeuet neuboh yum ureuëng seumeubeuet alif ba ta sa inni binni tinni. Anakum, anakum, nyoe tanggap aju lantoe ureuëng jaga aneuk miet. Meujaga aneuk miet sibuleuen, dia jaga aneuk miet, sini ajok padum. Si jaga aneuk miet lôn sa sibuleuen padum péng. Padum peugah. Tapi bak beuet sibuleuen tajeuet jok péng 7.000. Mangko hana utak nyan. Nyang kon gasa haba basa Aceh cak nyan. 7.000 sibuleuen. Nah, peugah lé ureuëng, "Man teungku peue ka mita péng, mampu peujoh kunhu." Teuh bloe beudak saboh-saboh lé umi neubloe beudak saboh. Peue teupông tajok. Maksud mikir, ya meunan, bék barang gaho. Jadi ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Selanjutnya, saleuem takzim wa takrim ulôn tuan kepada gurée lôn mandum nyang na teubieng nyoe secara umum. Dan nyang deungoe haba nyoe kadang lewat-lewat angén, mandum hormat. Ha, imum syiek masjid, imum mukim, gurée-gurée pimpinan dayah nyang ka hadir mulia that. Ya, peuramé acara malam nyoe, kon geujak deungoe dakwah. Ureuëng nyan si ureuëng dakwah, ureuëng seumeubeuet geujak peuramé geutanyoe. Abi selaku pimpinan beserta keluarga, dewan guru nyang mengajar inoe, pak geuchik, pak geuchik mandum, hana meucéh geuchik gampông nyoe dan ubena nyang pak geuchik nyang ka hadir nyang mulia. Aneuk-aneuk lôn, para santri, agam ngon inong, ha, syedara sidroe dua nyang ka trok keunoe, neupeumeu'ah gurée, neupeumeu'ah aduen, peugah haba siat. Kadang ék na faedah geutanyoe sambil duek-duek daripada hana lôn jak. Pakon duek, kareuna bah lheueh teubiet rumoh sakét. Lôn cit hana galak pidato duek, han meurasa. Tapi, saya tapeugah bak panitia, "Hase lôn pidato ilée mantong kureueng sa." Hana peue deungoe, neuduek. Watée taduek, teueng lé ureuëng, pakon geuduek. Ha, ka hék dilée. Ha, man jeuet kan? Ha, itu pih neuduek kiban jeuet, tak ura. Atai orang nyang ureuëng nyan jeuet geuduek kiban-kiban model. Tengok nyang jeuet taduek nyang that paih. Jadi lakée meu'ah, bah. Jadi sasoe na trok neupeugah, meunyoe na teueng neupeugah, nyoe lakée meu'ah bak awai. Malam nyoe, nyoe keumeunong lôn. Nyoe keumeunong tanyoe teungku perubahan. Ya, alhamdulillah, lôn beuapresiasi keu Abi. Abi geueu lôn pidato keunoe bak balée nyoe dua goe geujak keudeh. Pak Geuchik. Ha, Pak Geuchik nyang rakan lôn nyan. Dua goe geujak. Ada sah ék lôn jak malam nyoe, teutap lôn jak. Ha, kan? Jadi, ilôn asai lôn u balée tinggai keudroe. Nyoe keuh nyoe buet nyang geupeubuet lé gurée dandang maté. Ilôn walaupun iéleumé beuôk geupeugah lé gurée lôn jameun lé Abi di Paloh, beuna kios droe saboh. Walaupun muka boh-boh ring dalam nyoe, bonbon sineuk-neuk sapo keu aneuk miet, rukok sibak sapeue. Han tanyong-tanyong lôn peue muphom kios. Rupanya beuna balée saboh. Ya, na balée. Keupeue ladang pahala. Su tamita tawoe bak Allah, beuna kiban cara beusayang Allah geutanyoe. Meutuwah that. Man meunyoe neueu, neueu lagée nyoe. Droeneuh siap bak cubang, apa? Cubang, umi, kakak, adik, nyang muda-muda that leubeh bak lôn, bahkan aneuk-aneuk lôn, nyang inong-inong dan nyang agam-agam, nyang tuha that lôn. Oh, tajak bak teumpat keubaikan, bak teumpat beuet, meuta-eu di tanyoe, na teumpat beuet nyang gohlom seuleusai. Maunya secara agama, nyoe secara ileumèe agama lé peugah, hana payah lakèe beuneupeutéh. Sebenarnya kan, seungoh geutanyong lé Allah Taala. Sabab tanyoe tiep-tiep uroe mita-mita raseuki, na cit nyang hana tameudoa, hana tameudoa tinggai tamita geubi lé Allah. Meutalakèe that. Pane na lakèe tiep-tiep teupeu pula ureueng hana seumayang, serai jak yue pane nyoe doa nyan. Ha, ya, sira geuwéng teungoh atau geumè honda kheun sikrek bah, beh keu uroe nyoe, nyan lakèe nyoe doa. Walau hana tameudoa geubi raseuki lé Allah, meutalakèe that. Maka untuk agama Allah hana preh lakèe. Meunyoe ka na mudah raseuki, apa gurèe na seumén dua boh sak, meunyoe ta-eu teungoh peugah kulah. Apa gurèe na seng lhèe ôn, apa nyoe pat na DO seumén meudua boh. Nyan keupeue teungku keu pangkai tawoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan meunan. Mita pangkai beuleu, supaya tanyoe singoh di akhirat bèk meuwoe-woe. Palan donya kon mantong neucikalon meunyoe hana pangkai, neucikalon keudroe. Nyang lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong lé, sabab biasa nyang beulanja ureueng inong. Teupeugah lé aneuk miet kujak pasai lé Abdul Japri, toh péng kujak droe ku. Ureueng inong meunyoe tayue jak pasai, ya, sakét-sakét puléh. Geujok péng lé ayah aneuk miet 20 ribèe. Geuyue jak u Sigli jak beulanja. Neutem jak? Ya, keuneuk. Dak neupeugah neutem, hana peuté. 20 ribèe jok péng. Peue tabloe? Nyang uroe-uroe seupôt neukheun keulakoe. 20 neujok. Ah, ka jak aju 20 ribèe, ka bloe breueh, ka bloe ongkot, ka bloe rukok lôn, banyak dah bloe. Ha? Beurigan ureueng inong teuh meuri hana seumangat bak geujak. Nyoe bandingan lé. Ikheun lé aneuk, pakon ma hana seumangat sagai, boh pane seumangat aneuk meutuwah 20 péng. Peue tabloe? Nyan bandeng aju. Nyan donya. Kamoe agam meunan cit. Hana pangkai, hana seumangat meuteubiet u keudè. Beuneupatéh. Tahe-tahe, tahe-tahe, jaroe likot lagèe ureueng huwa kaméng trok malam. Iteng lé ureueng hana seumangat sagai gob bang. Ah, biasa. Peue biasa? Biasa hana seumangat. Taneuk tamong u keudè peusan kupi, ha, tajeuet péng cit 5 ribèe. Takot seuteuk ngon likot, ingon pih meugantung bak geutanyoe, péng 5 ribèe. Nyang bandingan lam donya, akan demikian pula nanti di akhirat. Akan meunan di akhirat beuneupatéh syedara meutuwah. Kon haba tapeugah gura-gura nyoe tanggong jaweueb haba nyoe singoh Allah. Di akhirat ngon manusia ngon gurèe lôn lam donya. Kon tapeugah gura-gura. Akan demikian teuh bak Allah singoh. Teutahe-tahe hana pangkai. Tasadari keudroe siuroe simalam limong boh watèe seumayang, na taseumayang jih dua watèe, na harapan bahagia na cit sibagoe. Lagèe péng 20 ribèe bunoe. Putra tabloe péng 20 ribèe. Sedangkan péng peureulèe 200, maksa péng 20, ka pasti droeneuh susah. Sedangkan seumayang geuyue simalam, siuroe simalam limong boh watèe, tapi seumayang tok dua boh watèe, bagaimana mungkin kita akan bahagia di akhirat? Sini pergi. Ya, pangkai. Maka buleue pangkai. Meunyoe untuk agama Allah peue-peue nyang na bak tuboh. Neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, meunyoe untuk agama, "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Soe mantong di antara gata nyang na harta, hendaklah bersedekah dengan harta yang dia miliki. Peue-peue nyang na, mi meutuwah, nyan teuntèe saja leubeh bak tapajoh. "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi." Hana beulanja, na keukuatan, na teunaga. Peugah gotong royong bak dayah, hana meucéh na jak beuet aneuk keunan, mita pahala beurangkapat jeuet. Peue nyan Nabi, peue nyan gurèe? Pane geurak balèe ureueng nyan, neupuroh lom sidroe. Teungoh geujak u blang, geujak geurak balèe, isinan ka na beuôk pahala. Bak woe bak Allah. Kareuna gobnyan péng hana, geuneuk jok hana beulanja, tapi na teunaga, geusumbang roh bak jalan Allah. Pikiran neupeureukeuen teunaga gobnyan. Mandua macam nyoe hana. Péng hana, teunaga hana. Tapi na nyang terakhir, "Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Na gurèe-gurèe nyang geuundang lé Abi geuyue seumeubeuet gobnyan na ileumèe. Seumeubeuet sinoe. Tagaji hai gaji mi, lôn peungalaman. 14 droe dewan guru bak dayah lôn. Hai lôn gaji. Meunyoe gaji hai lôn gaji terus terang. Ha? Inong agam, 14 droe meunyoe jumlah hana si, teumasok aneuk ureueng inong, aneuk lôn. Ha, nyang inong lhèe boh, nyan takira hana, bu ka ipajoh i rumoh. Sigoe-goe tabloe pulsa. Aneuk droe. Nyang laén mandum gob. Tapi pakon geutem, hai lôn gaji, pakon geutem. Kana ureuëng nyan geuamanah lé gurée geuh, woe gampông, lheueh na iéleumé seumeubeuet, hana buet laén. Man seukeudar tamita péng geukupi, nyan na piep rukok, beujeuet geuteumé piep rukok. Man geujak ngon honda, beu-ék geuboh minyeuk honda. Meunyoe tagaji, hai tagaji. Meusidroe hana soe seumeubeuet. Inoe ban tajok lé tanyoe umpamanya, sibuleuen tajok péng keu geuhnyan 50 ribée. Man sigoe geujak padum minyeuk, peue jeuet geuboh ié mon keu minyeuk. Nyan na teumike. Maka syedara meutuwah, nyoe keuh na ba cako droe, peucit cako ureuëng carông-carông ngon keuban cako. Kadang cit droe ureuëng cako gob. Tapi lôn peuingat, lôn bi thée kadang katuwoe keu agama Allah. Malam nyoe Teungku meutuwah maté teuh, malam nyoe teulah beuneuh maté. Barangkasoe, peue nyang deungoe haba, peue nyang peugah haba, saban. Teulah teuh. Oh ma, péng na harôh kujok, ka meuninggai teuh. Atawa na nyang kadang-kadang nyang meunoe, na khauri mulod. Ha, manok ilakée lé aneuk saboh, neubi mak manok meudua boh keu lôn, ilôn hana péng ayah aneuk miet, neubi kusie. Bék kamat manok. Ikah meunyo peureulée khauri mulod, bak awai ureuëng jih ka peulara manok. Enteuk meulai cok musang jeuet. Nyak, bék karu inan, neuk, bék karu inan. Hai, nyak. Halo. Bék karu, bék peugah haba inan. Ha, meuhana kadeungoe ya Allah. Neuk peugah haba ngon ma keu bupah nyan. Jadi meunan ureuëng syik berbahagia. Maka malam nyoe, ilôn meurasa lôn kalon kan, meunoe. Kalau Nabi sang teungoh geupeugah musala. Nyoe hanjeuet meunoe musala abi lôn peugah ilôn. Mangkiban cara teuma gurée. Hai tapeuleueh. Soe peuleueh? Ureuëng gampông. Jok beulanja bacut sapo, tapeuleueh. Peuleueh glah meuseumén meudosa bék teulhon na. Nyang bajée kana teulhon. Plaster tan. Kon keu lôn, ilôn salah kali, lagak that salah idéh. Maka ilôn hana lakée-lakée bak droeneuh. Malam nyoe, jok beulanja bacut sapo, ubé-bé nyang mudah. Kadang abi jeuet geubloe seumén-seumén. Ha, ho. Nyoe jak aneuk miet eunteuk jak theun kotak, ma jeuet tadakwah. Ha, mé kotak keunoe, theun bak lôn ilée, bék peugah eunteuk cok teungku, kon peugah sagai carông. Ha, lôn peuphon, droeneuh suet jok beulanja bak sapo, mita péng bak malam nyoe, pane nyoe meunan salah. No. Tapi ka trok neujak, alhamdulillah. Semoga mendapat ridha Allah Subhanahu wa Taala. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia. Nyoe umu-umu teuka meunyoe kheun awak nyoe ka ulée limong, ka ateueh peulom, ka ateueh 50. Bék that lé neupike keu donya. Sabab pakon? Ka pasti umu teungku niet nyang tinggai. Ka le nyang tapakée. Nyang ka tapakée 50, peue na reuncana tamah meuseutôh teuk? Hana meuho tamah lé teungku. Ureuëng awai Teungku Yusri sampoe 200 thon na umu, peue neuk peugah meunyoe ureuëng awai 200, Nabi Adam 1000. Beumeuseue na 200 thon umu geutanyoe, peue droe peue lôn, jeuet keu ureuëng lom. Bah lheueh bi bu ka talakée bu, hana tateupeue bu, ék tatoh tapike bu, bu tapike ék. Na jeuet keu buet lom. Jameun ureuëng-ureuëng awai, yah-yah tanyoe, indatu tanyoe, 70 thon umu, 80 nyang mantong jak u blang. Geubaca Quran hana payah lom pakai kacamata. Ha, hana payah pakai kacamata lom. Geubaca Quran teungku. Deuh kala mantong, geulinyueng peungeuh. Itanyoe jinoe, keundeuh neukalon bak tuboh neuh yatim 50. Ladôm diseurang igoe. Ladôm hana putéh ôk. Hana putéh ôk. Tapi igoe tinggai dua neuk. Ladôm rapi mantong igoe, ôk ka le putéh ngon itam. Ladôm mantong peungeuh mata, geulinyueng han deuh lé, tujoh goe tameuhôi, sombong, nam goe lewat sigoe deuh deungoe, nyan pih. Nyan beutathée keuuntông mandum nyang hadir malam nyoe, terutama ureuëng pidato. Tanyoe ka tuha deungon takeureuja tan, tapi meusen meusu lam pruet. Tajak tan, taduek keudroe teuh, tapi meuheuh-heuh. Lé meunan. Ya gob-gob meuniring. Nyan thée keuuntông. Makanya kesempatan nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala manfaatkan semaksimal mungkin. Beuleu ibadat. Karena bunoe beutingat talôn peugah bunoe awai. Meunyoe kana umu 50 peue lom leubeh, nyan ka le nyang ka tapakèk. Niet that mantong tinggai, niet that. Han tajeuet kheun lé meusibuleuen teuk, lôn tajeuet kheun nunggu. Han tajeuet kheun, nyang ka tapakèk tateujeuet. Ilôn ka lôn pakèk umu lam donya 53 thon, umpamanya, tajeuet kheun. Tapi apakah kemudian kita berani juga mengatakan, "Ilôn akan lôn pakèk umu nyoe sampai 50 thon teuk nyang akan datang"? Enggak berani. Pasti hana berani. Na berani, Ibu? Na berani? Neujeuet peugah dalam mata udép meusithon teuk? Han, Teungku. Meunyoe lôn tanyong bak sidroe ureuëng secara serius, neujeuet yakin droeneuh akan meuteumé ngieng mata uroe singoh beungoh sigoe teuk? Han geujeuet kheun. Maka meunyoe meunan, kita ini selalu harus siap, mestinya siap. Oh, berdasarkan na salah, na silap, na khilaf, itulah manusia. Manusia nyoe cit teumpat salah dan tuwoe geupeugah lé Nabi. Karena kata insan berasal dari kata nisyan. Nisyan artinya lupa. Geutanyoe tuwoe, itulah manusia. Meunyoe na ureuëng hantom tuwoe, nyan kon manusia. Meunyoe na ureuëng hantom salah, hantom silap, hana desya mubeuôk, nyan pih kon ureuëng, Teungku. Soe cit? Malaikat. Meunyoe na ureuëng salah sabe, tuwoe sabe, nyan pih kon ureuëng, peue cit? Jin. Geutanyoe manusia, na salah na silap, Teungku meutuah, sadarilah. Nyang salah nyan keu tapeurbaiki. Pakon neukalon na bab taubat lam agama? Pakon geupeugét bab taubat lam agama? Artinya Allah sudah duluan tahu, ka awai geuteupeue, óh geupeujeuet hamba keu singoh, na desya hamba, supaya gleh kiban cara desya nyoe, geupeugét bab taubat dan cara taubat nyang keu peureulée dayah, Teungku. Ya, meunan peureulée dayah. Pakon? Sabab wajéb ibadat, ibadat beubeutôi, kiban cara beubeutôi, ya mita iéleumé, nyang keu peureulée dayah. Alhamdulillah, gampông Kaya Jatoe na dayah di gampông. Alhamdulillah. Nurul Iman, cahaya iman. Peureulée iman nyang kana beumeucahaya mita iéleumé, karena iéleumé nyoe nur. Al-ilmu nur. Iéleumé nyoe adalah cahaya. Cahaya iman. Cahaya iman itu bercahaya dengan ilmu pengetahuan. Nyang meunan, Teungku? Ha? Beuna iéleumé. Ha malém hana peue. Ha, asai na iéleumé. Sabab meunoe, wajéb jak beuet, hana wajéb malém. Nyang jeuet tanyong bak gurée, tanyong beuet majelis taklim. Na wajéb malém? Hana. Han geupeuwajéb malém, takot meudesya teuh. Meunyoe han malém takot desya. Allah hana geupeugah geutanyoe barangkaho, Teungku, ha? Tapi nyoe teumpat beuet nyang kana neupeutimang, neujok aneuk. Meunyoe hana neujok bak dayah, nyan neukhawatirkan nyang teupeugah lé amphon meunoe. Kon mangat, Teungku, ayat teupahami, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai orang-orang nyang peugah droe meuiman, kana iman, hai, qu anfusakum, jaga droe gata. Droe teumantong hai tajaga, pai tapeugah hai keuluwarga. Wa ahlikum, dan keuluwarga gata. Dari peue tajaga? Dari apui nuraka. Nyoe jameun nyoe cukôp hék jaga keuluwarga dari apui nuraka. Nuraka lam kéh. Lam kantong jih nuraka nyoe. Nyoe beuhati-hati nyoe. Maka beuhati-hatilah bermedia sosial. Bék enteuk uroe pahala gohlom na, desya ka meutumpôk. Hana peue-peue, kheun keu gob, meujungkat keu amphon na galak. Enteuk ka idrop, enteuk ilapor, ka trok keudeh bak polisi, nyan barô Teungku meutuah, nyan barô teungiek-ngiek. Barô mo-mo ba-e, keumudian lakée meuáh. Yôh gohlom takheun keu gob seumiké. Hana hak takheun-kheun keu gob. Nyang na lam agama geuyue bi naseuhat. Ya, bék kheun keu gob peue na galak. Bék tapike lé gata bebas berbicara, na atoran maén, na huköm. Bebas nyan ipeugah haba sijih jeuet goe sijih jeuet gohlom ilapor, meunyoe ka ilapor habéh teuh, Teungku. Beuhati-hati, Teungku. Ha, bék tajungka-jungka kheun keu gob, peulom dikeue thon politik. Nyan bék po nyoe kheun keu jih, po jih kheun keu jih, meumasalah neuh. Teumasok bék neuboh baliho gob. Nyan moral beu lôn peuingat, kon peurunoe peuingat. Lôn sebagai dai, sebagai mubalek sagai, kon calon nyoe tan calon jih tan, lôn calon penceramah sagai meunyoe na undang. Hana calon-calon ilôn, tapi lôn peuingat keu syedara lôn mandum, siapapun dan apapun partainya. Ya, hargai orang lain. Idroen peureulée ata droeneuh boh buleue, glong buleue bendera, glong buleue baliho, ata gob bék neuganggu. Sabab meunyoe watée neupriek ata gob, teungoh neupriek nyan seumpat video, Nyan bukti fisik iteumé dilapor polisi keunong neuh. Beuhati-hati, bék priet-priet ata gob, karena semua pakai modal. Bék syedara meutuah. Hargai pendapat orang lain. Nyang meunan. Nyoe saran dan masukan, termasuk haba peuingat lôn keu syedara lôn bak meutuah di gampông Kaya Jatoe. Ilôn hana keupeuntengan peue laén peugah nyan. Ureuëng syiek bak meutuah, Allah peumulia geutanyoe bak malam berbahagia raya nyoe. Ka, ingat ata bunoe lé. Makanya, menjaga keluarga hai tajaga teungku. Ngon peue cit tajaga, tajaga bak ileumé aneuk tanyoe. Geupeugah lé Saidina Ali, "Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu." Ileumé ijaga gata, harta payah tajaga lé gata. Meunyoe meunan mak ijaga aneuk droeneuh, supaya na soe jaga aneuk droeneuh karena droeneuh hai ijaga cut bang, ilôn pih hai lôn jaga aneuk lôn. Karena lôn pih gabuek ngon tugaih droe lôn, maka lôn jok bak gurée. Idroe meunan cit, hai neujaga, neujok bak gurée. Trok bak gurée geubri ileumé. Itulah yang menjaga anak-anak kita. Meuhan meupaloe teusingoh, kiban cara teungku dua tatanggung jaweueb dikeue Allah, sedangkan droen peumimpin, lôn peumimpin dalam rumah tangga. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kamu itu pemimpin, nanti kamu diminta tanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peue nyang tapimpin lakée tanggung jaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala, paké teungku. Singoh nyang jak rumoh nyoe teungku lakée tanggung jaweueb lé Allah, gaki lakée tanggung jaweueb, mata lakée tanggung jaweueb, hidong lakée tanggung jaweueb, até lakée tanggung jaweueb. Akankah kita lepas daripada persoalan-persoalan negeri akhirat? Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Cut bang meutuah, jaroe 10 ateueh ulée, renungkanlah keupeue geupeuudeb tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Apakah untuk bermusuh-musuhan? Keupeue udeb geutanyoe? Untuk ibadat teungku. Tujuan penciptaan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Liya'budun bimakna liyasjudun, liyashkurun. Hana peue laén teungku meutuah. Maka alhamdulillah lôn tuan menyambut baik undangan panitia dakwah bak dayah mulia nyoe. Pastinya baik ureuëng agam maupun ureuëng inong nyoe ureuëng-ureuëng jak beuet bak dayah meutuah nyoe. Neujak keureuja hana geutham ayah, neujak u blang hana geutham, tapi ngon ileumé. Neujak meukat hana geutham, kareuna mita nafakah, huköm jih wajéb keu aneuk peurumoh mangat aman udeb. Tapi beuna ileumé, maka beuna ileumé beuna dayah ka neupeudong dayah ka na fasilitas. Saboh watée neuteumé duek siat ikeue gurée, nyan ngon neuseumayang 1000 rakaat teungku seumayang sunat leubeh le pahala neubeuet. Dayah di mana pun dan seupôt mantong dayah, nyan geutamsil sebagai Raudatul Jannah lam donya, keubon syeuruga lam donya nyang keu dayah. Beukayém na bak dayah, sabab singoh teungku, pat na taduek, pat na tadong, nyan teumpat nyan lakée tanggung jaweueb lé Allah, nyan bak teumpat nyoe gata peue teuma tapeubuet. Nyang watée pulan gata peue teuma tapeugah. Suara nyang tapeugah teumasok nyang malam nyoe hana gadôh. Meureukam ngon gét dalam catatan malaikat. Meu awak nyoe mantong rekam ngon kamera ka teudong-dong dum. Luwoe lôn iputa keulai mantong su ulôn inan. Singoh uroe kiamat geuputa keulai deungon. Nyang yö lôn kon direkam lé awak nyoe, nyang geurekam lé malaikat, nyang nyan meunyoe roh tapeugah tasalah. Meunan sibisik-bisik droeneuh. Hana jiteupeue lé manusia, tapi geuteupeue lé Allah. Karena pendengaran Allah, pendengaran Allah hana saban ngon pendengaran geutanyoe. Pendengaran geutanyoe ata geubri lé Allah. Allah tidak mendengar dengan telinga. Allah tidak mendengar dengan selaput gendang telinga. Dan Allah tidak mendengar dengan alat dengar. Hana deungoe, hana peureulée. Allah melihat bukan dengan mata. Allah geukalon kon ngon mata, Teungku. Meunyoe tanyoe tadong takalon ngon mata, terbatas daya pandang tanyoe, jarak pandang tanyoe terbatas, karena pandangan tanyoe nyoe anugerah Allah Subhanahu wa Taala. Mata kita melihat karena diperlihatkan oleh Allah. Sesungguhnya kita tidak melihat. Sesungguhnya geutanyoe hana mendengar, tapi diperdengarkan oleh Allah, diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka bisik-bisik manusia tentang kebajikan itu pun ditulis. Keubisik-bisik manusia tentang kejahatan, itu pun ada persoalan nanti di akhirat. Nyang gata uroe jih, watée masa lam donya, bak saboh watée tabisik-bisik tentang beuphép agama lôn. Nyoe pat catatan. Hai bisik-bisik kau geuteupeue, karena pendengaran Allah sifatnya adalah kasyful mar'iyat, tidak ada terhijab, tidak ada terdinding pendengaran Allah Subhanahu wa Taala oleh apapun. Nyan hana padub Teungku geudeungoe lé Allah, walaupun bisik-bisik, beuhati-hati Teungku. Beuhati-hati neumeuceukat, bék keubrok agama, teuntang keumaslahat agama keu gét nyoe neupeugah. Walaupun bisik-bisik lam seupôt, walaupun neuduek lam seupôt, deuh kalon lé Allah, deuh. Lam geudong, deuh. Lam seupôt deuh kalon, deuh kana seupôt ata Allah. Seupôt ata Allah, peungeuh ata Allah. Ma pane na halangan Allah keu lam seupôt, meuseupôt bak ata gobnyan. Pakon deuh kalon lam seupôt? Karena sifat pandangan Allah Subhanahu wa Taala adalah kasyful masymu'at. Tidak ada hijab. Tumbôh mandum teungku meutuah. Malam nyoe na sidom dijak bak punggong bumoe. Padum boh sidom geuteudum lé Allah. Peue-peue ulat nyang teungoh ijak lam lapisan bumoe keudua geuteupeue dan geuteudum lé Allah. Ho ijak geuteupeue lé Allah. Allah zat yang maha sempurna. Jangan pernah kita melawan zat yang sempurna, yang kaya, yang kuasa. Tanyoe nyang laéh, nyang leumoh, nyang gasien, teuh lawan zat yang maha sempurna, nyan hana paih ulée teudeungoe. Maka ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, selalu saja beuna dalam ibadat. Lôn ceuramah anjuran sabe untuk tobat manusia keudroe lôn. Tobat. Mami tanyong lé ureuëng mampu desya Teungku Yusri, mandum ureuëng meudesya. Nyang peugah soe? Nabi keu lôn. Geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bani Adam khatta'un." Setiap anak Adam itu berdosa, "Wa khairul khatta'in at-tawwabun." Sigét-gét ureuëng meudesya ureuëng taubat. Mamandum na dosa. Ya, le dosa geutanyoe. Meunyoe ulama awai neukheun bak Allah geucurhat, "Oh Tuhan, pakri lôn le that desya." Dzunubi mislu adadir rimali, fahabli taubatan ya zal jalali. Dosa ulôn le that-that, oh Tuhan. Na dum anoe ateueh panté neutueng taubat, ya hadarat, yoh gohlom maté dosa geutanyoe bagoe laôt. Jéh gohlom surot, laén ka teuka dosa geutanyoe bagoe ôn kayée, jéh gohlom layée, laén ka muda. Sabe na dosa teungku. Maka lé-lé salat, istighfar sebanyak mungkin. Keu amphon dosa bak Allah. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Siat teuk mi tanyoe akan tabicarakan secara khusus masalah lahé dan perjuangan Rasulullah. Nyoe lôn anggap penting lé bak awai acara geutanyoe. Ibadat meusti beutôi, han jeuet salah. Han beutôi meuhana iéleumé. Hana iéleumé meuhana tajak mita. Maka al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Meusti tajak seutôt iéleumé, tajak u dayah. Bék neupeugah hana keuseumpatan lôn. Hai, siuroe simalam 24 jeuem geujok lé Allah. Lam sigoe minggu padub uroe, hana watée meusijeuem keu agama. Nyan ék jeuet tapeugah singoh di akhirat dikeue Allah. Bagaimana mungkin kita akan dapat mendidik anak kita, sementara geutanyoe pendidik han jeuet iéleumé? Kiban cara tatanggong jaweueb keuluwarga bunoe, cerita bunoe teungku, ha? Aneuk agam geutanyoe teuh malam ho jak ngon soe jak, peue padum jak, peue padum iwoe, peue tai peubuet, peue tai deungoe, peue tai nonton di luwa. Apakah kita peduli? Meunyoe geutanyoe peduli, alhamdulillah teungku. Ék neupeuseulamat. Bék sampai singoh tanyoe tamong syeuruga. Reuncana Allah geuneuk peutamong tanyoe dalam syeuruga. Tapi meutheun bak aneuk. Ya Allah, lôn lakée keuadilan bak lôn hai Po. Pakon geutanyong lé Allah, "Nyan yah lôn nyan, ya Allah. Gobnyan neupeutamong lam syeuruga, lôn ka lam nuraka. Di gata hana taibadat, hana kutu'oh, tan geuyue, hantom geutanyong, ya Allah." Nyoe persoalan, Ibu. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Bék tapike tanyoe ka seunang lé taseumayang Isya, tanyoe duek u keudè kupi gob sampai poh 4 aneuk barang apui peubuet hom nyang pike kali han lé teungku. Nyoe haba peuingat syara meutuah. Bék beungéh-beungéh neudeungoe. Ibalak honda keunoe, ibalak honda keudeh, mengganggu gob meugreb-meugreb, teungoh-teungoh malam peusu knalpot, ubé su tambo. Pakon meunoe ka akhlak neutanyoe? Neukalon keudroe mi ayah meureubahagia, neujok aneuk bak dayah. Meunyoe tajok bak dayah ka pasti, hana pasti cit teungku, tapi leubeh pasti. Leubeh toe keupada keupastian geuh. Ka lheueh ta-useuha teungku. Nyang penting useuha. Oh, masalah jih, ka lheueh lôn jok u dayah, mampu tajak u dayah ka pasti jroh, hana soe peugah meunan. Tapi tanyoe na ikhtiar keu geuh. Oh, jak sikula jih, hana soe tham jak sikula, jak laju. Islam hana kolot meunan. Malah Islam, ureueng Islam nyang beucarông-carông supaya ék tatandingi, bahkan bèk peungeut lé gob lé kafé. Jak sikula aju hana geutham lé agama. Soe na tham sikula na tham. Tapi bèk tuwoe keu akhirat. Oh, beuseuimbang, enggak boleh seimbang, mesti leubeh keu akhirat. Pakon meunan teungku, neusibaca ayat, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Peue oh na mantong kon? Na sambungan teungku ayat nyan, "Wa qina adzabannar." Nyoe untuk memperoleh wa qina adzabannar nyoe, apakah kita mesti seimbang dengan dunia? Tidak. Mesti leubeh keu akhirat teungku. Sabab na tamohon bak Allah, "Ya Allah, neupeujiôh kamoe dari apui neuraka." Apakah begitu-begitu saja kon teungku? Nyang makna, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Peue arti Rabbana? Ya Allah, neubri keupada kamoe bahagia donya. Peue makna bahagia? Apakah makna bahagia nyan na moto mewah meupeuet boh lam garasi rumoh? Kon. Peue kana le tanoh blang, le toko, banyak perbendaharaan, harta benda? Kon. Nyan makna Rabbana atina fid dunya hasanah adalah hidayah Allah. Kon masalah materi, kon masalah benda, kon masalah kekayaan. Jiwa beuteunang, beumeurumpok hidayah Allah. Galak keu buet gét, galak jak beuet, galak ibadat, galak mita raseuki, hana galak meuganggu gob. Hana galak kheun keu gob, hana iri até, teuka nikmat gob. Nyan teungku ka geujaga lé Allah. Oh ka geugaséh, ka geusayang lé Allah, tanyoe galak keu buet gét dan teuka buet gét, jadeh tapeubuet kayém jadeh. Nyan geupeugah lé Imam Ghazali meunan teungku. Ha? Geupeugah lé Imam Ghazali, bila sidroe-droe hamba Allah ka geusayang lé Allah, maka dia cenderung kepada perbuatan yang baik, galak kepada buet gét. Oh galak na reuncana peubuet, oh geupeubuet kayém jadeh, nyan meunyoe ka gaséh sayang lé Allah. Nyan meunan cara ngieng ateueh droe teuh maséng-maséng. Tapi meunyoe hana jadeh, meunyoe gohlom geusayang lé Allah teungku, nyan tanyoe cenderung keu donya sabe-sabe, meucukot keu beuet hana galak tadeungoe. Cit hana galak teungku. Ha. Óh lheueh nyan buet maksiet, óh tareuncana, meuhana reuncana jadeh, peue lom tareuncana kayém jadeh nyang buet maksiet, nyan teungoh geupeulurong lé Allah Subhanahu wa Taala. Mi ayah yang berbahagia, lôn peugah contoh. Bak buet gét, han jadeh-jadeh teuh. Umpamanya, majlis taklim, ureueng inong. Uroe Jumat, lheueh Jumat, ureueng inong. Asai ka uroe Jumat, ka na halangan. Uroe Jumat sabe halangan, uroe beuet. Nyan gamba keudroe. Sigoe minggu, sigoe sagai beuet sigoe Jumat. Nyang keu bak watèe Jumat. Tapi halangan uroe nyan sabe. Di ureueng agam meunan cit, beuet umpamanya malam Jumat. Malam nyan saja meuhalangan. Malam laén hana peue, bèrèh keudroe. Ipeugah meudoa lé gob malam Jumat, trok tunangan aneuk miet malam Jumat. Yah tuan ipok lé keubeue malam Jumat. Meulintèe rot lamon malam Jumat. Ma aneuk miet mupok ngon moto teudong malam Jumat. Pokok jih malam nyan saja-saja. Ceurit meulintèe malam Jumat. Ya kan? Aneuk nyang tuha reubah bak mon malam Jumat. Pokok jih hana jadeh-jadeh beuet. Tanda hana geusayang. Meunyoe tanyoe mantong, meunyoe hana geusayang lé Allah, hana taceumeucue teungku. Hana taceumeucue, tapi cenderung galak tacok ata gob. Paleng kureueng, óh taduek lam kawan ramé, nyang ata gob cue tateumé pajoh. Hana tacue tanyoe, tapi ata gob cue. Le tapajoh barô ipeugah, nyang geutak mangat Bobi bunoe pané lé, pané ka tapeubloe kucue. Hai noh hak kapeugah, ma awai kupeugah hana pajoh. Cit ka roh teungku, roh meunan teungku. Nyang keu nyoe nyang meudoa sabe. Tameudoa, tameulakèe Allah beu keuheundaki gét geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka keuseumpatan nyang geubri keu droeneuh ayah meutuwah, gurèe lôn, jaroe 10 tulèe dan aneuk-aneuk meutuwah lôn di sinoe. Keuseumpatan nyang geubri lé Allah, nyan rahmat Allah. Gunakan dengan baik, geupeugah lé Nabi. Geupeugah lé Nabi dua boh nikmat rahmat Allah nyang rayeuk, nyang gét, hana igunakan seucara gét lé hamba Allah. Yang pertama as-sihah, kedua al-faragh. Pertama kesehatan, dua kesempatan. Ni ci kaji meunyoe na salah. Nyan kon haba Teungku, kon haba mubalek, haba Nabi Teungku. Mubalek geupeugah keulai sagai. Geupeugah lé Nabi dua boh nikmat rahmat Allah yang jarang disyukuri, jarang digunakan secara maksimal oleh hamba Allah adalah as-sihah dan al-faragh, kesehatan dan kesempatan. Neukalon keudroe. Watée sehat kadang-kadang cenderung hana le taibadat. Pajan meuheuet ibadat watée sakét. Maka akan menyesal sidroe ureuëng nyang teuga nyang hana ibadat. Pajan menyesal? Watée lapée. Akan menyesal sidroe ureuëng kaya nyang le beulanja, nyang watée masa na péng Teungku kriet keu seudeukah. Nyan menyesal bunoe padé. Pajan menyesal? Watée ka bangkrut, hana sapeue na lé. Bah hana sapeue na lé, Teungku meunan meugeuduek ateueh inoe hana péng lé. Ya Allah, adak na péng lôn kutulông aneuk yatim, kutulông awak jak beuet, geuseuôt malaikat, kuturi kah. Cukôp kriet kah. Harôh bak buet gét, nyan tanda harta hana beureukat. Tanda harta hana beureukat, payah that rôh bak buet gét. Payah. Nah, meunan. Tapi meunyo bak buet sia-sia, hana masalah. Aneuk miet nam i rumoh, nam boh HP nyang yum-yum 5 juta, bék tapeugah nyang meuhai. 30 juta keu HP mantong, sipulsa sibuleuen padum. Tapi kitab aneuk miet 70 ribèe saboh, meubuleuen tan tabloe. Mangkon bicah phét yah. Honda peuet boh rumoh, beurbagai merek. Péng beuet aneuk miet, péng meunyeuk ilakée lé aneuk. Gurée geulakée péng meunyeuk. Peue ka geujép meunyeuk gurée kah? Mangkon kah hana paih lé, lagée lôn peugah, ka bicah phét lah. Singoh ka gasien barô teuingat, "Ya Allah, neubi keulai keu lôn. Kupeugah balée-balée saboh balée, hana payah peureulée lé balée bak kah. Ipat balée na, na soe beuet." Watée ka kuwieng barô meuheuet ibadat beuleu, uroe nyoe mantong teuga tu, apakah kita tahajud? Nyang tanyong bak droe maséng-maséng, hana peureulée neujak jaweueb lé. Peue na tahajud tiep malam? Pakon ngon HP nyan 24 jeuem, 6 jeuem siuroe tateumé kalon, gaya peugah handphone bunoe. Tahajud sebentar saja, hana sempat. Duha siat teuga deungoe. Yoh gohlom tajak keureuja, atau tajak keureuja, jeuet teungku meutuah taseumayang duha siat. Tapi apakah tiap hari kita kerjakan? Jawabannya ada pada kita masing-masing. Kadang-kadang sunat ba'diyah maghrib mantong payah. Assalamualaikum, alaikum, ka gadoh. Kum. Keuimoh hana ngieng-ngieng u likot, lét na teuk ureuëng tinggai. Lheueh maghrib, lheueh saleuem, Teungku geudong laju, Allahu Akbar, ka ba'diyah. Mé maghrib leubeh gét sang meunan. Lheueh tasalat maghrib lhèe rakaat, beudôh laju ba'diyah lhèe rakaat. Soe na tinggai-tinggai, enteuk tawirid. Ha, meunan. Watée wirid geuteupeue tan su lé ureuëng likot. Habéh gadoh. It-it sidroe Teungku Imum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ka peue apah Teungku Imum. Geucukéh lé ureuëng likot, Teungku rahôb muka, ya Allah. Pakon geutanyong lé Teungku, neubleuet, neubleuet, neubleuet. Droen payah na bleuet-bleuet. Neubleuet, neuwék u likot sigoe, neueu na ureuëng lom. Kalon teuk ureuëng limong droe teuk nyang sidroe cit ka tuha that geuéh likot. Nyang tinggai peureuti-peureuti han ék woe. Laén langsong bak keudè kupi. Bak kupi saboh, teungoh maghrib gohlom tu'ôm ié. Oma gohlom tu'ôm ié, peue cit buet meunan ka geuthot lom. Nyang kon bak tanyoe Teungku, i luwa nanggroe keujadian. Nyang keu nyan buet tanyoe. Nyan neusadari talôn peugah. Meunyoe hana, bèk beungèh neukeulôn. Tapi na ureueng lagèe nyan, hana inoe, na idéh that urai droeneuh. Nyan bèk beungèh neuh. Beungèh mujak lé teungoh. Nyan meunan. Eunteuk meudoa hana payah, hana payah lé hari. Geukheun lé bileue hana payah meudoa lé, tapi tadi pakon luwa sagai. Lôn meudoa keudroe, lôn meudoa keudroe. Nyan. Andai kata deungon kayém meudoa, ha? Salat wajib, ya pastilah, limong boh watèe nyan dagang utama nyan ibadat, ha? Kemudian tamah sunat-sunat nyang ba'diyah, nyang qabliyah, nyang ba'diyah, nyang utama-utama atau rawatib, jelas na. Nyan meunyoe meusaboh nanggroe Aceh rata meuseujid, rata meunasah meunan keujadian, peulom bak dayah-dayah deungoe ka pasti na, insya Allah. Nyan hana peue tajak klik-klik, hana payah klik teungku. Geulimpahkan nikmat rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala teungku. Payah tapeugah, "Ya Allah, malée kamoe ngon Droe ya Tuhan, niet nyang kamoe peubuet le that neubi." Enteuk geuteumé bi lé Allah teungku meudua. Le nyang geubi lé Allah. Sedikit yang kita kerjakan. Pasti teungku, kon haba dongeng nyan. Ha mungken lôn meudongeng ngon Pak Gurée lôn ikeue. Meunoe, nyan janji Allah. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Andai saja penduduk negeri itu beriman dan bertakwa. Takwa merupakan manifestasi iman. Boh bak kayèe imuboh. Nyan boh nyan teungku, nyan ata teubiet bak bak. Iman bunoe hati berbahagia. Nyan bak jih ibadah boh jih. Jelmaan iman itulah ketakwaan. Man kiban meunyoe nyan keujadian, la fatahna, nyang barô geujaweueb lé Allah. La fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Sungguh akan Kami curahkan, Kamoe peutreun rahmat dari langét. Wal ard, nyang iteubiet, Kamoe peuteubiet lam pruet bumoe. Tapi keujadian jih peue keunyataan, walakin kazzabu. Namun mereka mendustakan ayat-ayat Kami. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Hana salah Allah, hana mungken Allah salah. Peue nyang geubi bala lé Allah nyan kana salah droe teuh. Ureueng syik meutuwah ayah nyang berbahagia, beuna perubahan lah dalam udeb. Maken treb, maken umu ka toe ngon jeurat, maken beuleuk ibadat. Meunyoe dari muda mantong teuga tamulai ibadat sungguh-sungguh dan teuga teungku, nyoe na nilai plus bak Allah. Pakon? Karena Allah hana hireuen geukalon ureueng tuha ibadat. Bak beungèh-beungèh nyang ka tuha teumasok ureueng peugah. Meuseu tanyoe tuha teungku kan, hana tawèh-tawèh wèh-wèh lam sagoe meuseujid. Ureueng seupôt meuradeb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la." Barang kapeue jih takheun. Ha? Peugah lé malaikat, "Ya Allah, pat pulan na wèh-wèh deungon zikir, zikir keu droeneuh." Peugah lé Allah, "Biasa. Biasa. Lumrah. Layaknya memang begitu, karena umurnya sudah tua." Tapi nyang hireuen Allah, nyang taajub Allah, ketika anak muda. Mantong muda-muda teungku hatinya terpaut dengan masjid. Hatinya terpaut dengan tempat ibadat. Hati meugantung dengan buet-buet gèt lagèe nyoe, ya, lagèe kai peulaku malam nyoe. Ngon nyan meukumat até ka ngon peue laén. Nyan. Pakon? Karena masa muda mantong panyang secara adat masa jih teungku meutuwah. Dia masih berangan-angan, mantong na pikiran meu'en-meu'en dan sebagainya, senda gurau. Tapi watèe ka tuha teungku meutuwah, layaknya memang begitu. Hana hireuen Allah. Ya. Maka dari muda mantong sempurna tadong ibadatlah. Meunyo ka kuwieng pane na paih lom. Ha? Ban ka kuwieng ibadat, peue droe, peue lôn, ya. Allahu Akbar. Bak tadong phon rukuk, rukuk likot. Ureueng awai 60 cot meudaeng-daeng. Allahu Akbar, su meudaeng mereh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. 60 mu. Reutak lôn, lôn lam trok 60 mu. Meulimong-limong gulai lingkeue. Ka mama lôn baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ipike lé nyan peue meurem meunan. Lheueh buet awak kheun amin likot. Amin. Ureueng awai niet peunyakét, lakèe meu'ah. Peuyah droen, peuyah lôn. Niet, kon hana, niet peunyakét. Jinoe, 38 thon. Ka kuwieng tajak. Na nyang meunan jak. Bèk beungèh-beungèh. Na nyang meunoe. Itarek lé urat u likot, asam urat. Maka watèe seuhat ingat. Ya, meunan mi. Beutingat dasar bunoe, geupeuudeb untuk ibadat. Azan dikumandangkan, tanyong bak droe, pat lôn nyoe. Lam warong kupi. Bergegas, bayeue aju, atau bayeue treuk, jak. Jak seumayang lé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Panumpeng, bang. Lôn keuneuk jak seumayang keu ureueng po keudè, enteuk lheueh Isya neugisa. Oh, bereh, beurangkat. Nyan bereh. Kon hanjeuet meukat, Teungku. Nyang lôn peugah keuh hanjeuet jak bak keudè kupi, bèk salah-salah neutangkap. Bèk beuhabéh neudeungoe, bèk teukhan-khan. Mana yang lebih utama? Nyang meunan, ha? Nyoe ata nyoe Teungku, lôn peugah ureueng di Kayèe Jaton nan tu jan. Masa konflik, masa teuntra keulileng gampông nyoe, lôn jak pidato Kayèe Jaton. Meunasah. Kala matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru, supaya umat tunaikan salat. Han deuh tadeungoe sagai. Han deuh tadeungoe diklik, abée-abée diklik han deuh tadeungoe. Ipeugah, ka kamat sare kheun lé abée, kheun lé aneuk-aneuk batée, "Hai Yusri, peue ka duek? Peue klo keuh?" Lheueh hana kheun guru laén beungéh teuh, "Yusri, Yusri droe ku." Kon Yusri keu. Nyoe bèk beungéh-beungéh Yusri gampông nyoe, Yusri droe ku ilôn. Ka eu Yusri hai, teucém ngon kalon-kalon lansam ipo deungoe azan. Pakon gét teucém ngon kah Yusri? Ombak lautan, ka eu lam laôt. Berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi ombak lautan. Berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi, bertakbir bertahmid serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Kupandang lepas samudra luas, betapa besar kudrahnya Tuhan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Indah that Teungku nanggroe. Meunyoe asoe nanggroe mandum taat keu Allah. Indah that. Malam-malam aneuk-aneuk dara, aneuk-aneuk inong larut malam pada jam yang tidak wajar, hana lé aneuk inong yang berkeliaran. Indahnya nanggroe Aceh. Kecuali ada kepentingan, pastinya dengan keluarga. Kadang mak i rumoh sakét, maka jih kadang jak woe ngon abang, jak cok bajée, jak cok peralatan rumoh sakét. Silakan. Tapi selebih daripada itu, dengan alasan, berbagai alasan, hana berkeliaran aneuk dara Teungku pada jam-jam tertentu yang tidak wajar dibanding nanggroe-nanggroe luwa, hana Teungku tuan. Ka gét nanggroe Aceh. Ka meutuah asoe nanggroe. Aneuk inong jameun syedara-syedara geutanyoe mandum, óh teulat geuwoe, óh na teulat. Tingkat karab ibang meugreb, ka susah ureueng chik. Hai aneuk meutuah, inoe hat kawoe, nyan barô meugreb teung. Inoe hat kawoe, inoe ka lazem ka kayém ka biasa. Meusti woe poh 9. Hai, ka teulat kawoe. Poh 9 mantong mak, kôb jai ureueng bak keudè. Bak jalan kôb jai ureueng. Lam keudè kupi pih hana teungeut-teungeut ureueng. I rumoh sakét pih cukôp jai ureueng. Hai lam rumoh sakét, pajan ma wéh keuculik ka puléh. Nyang gét jaweueb. Na nyang model-model aneuk miet nyang hana keunong ngon iéleumé, hana tom teupeu iéleumé. Inoe hat kawoe. Idroen trok ngon tuha kuat that beugabah. Kucok babah nyan barô neurasa. Lheueh tapeulahé jih, lakée cok babah tanyoe. Tapi mudah-mudahan hana kaya jatoh teuh. Salah saboh teungku tanda kiamat donya ka toe, bila seorang ibu melahirkan tuannya, nyang ka toe. Bila seorang ibu melahirkan tuannya, kiban muphom? Óh akhé masa ureueng chik kaya keu aneuk. Nyang keu nyan doa Nabi Daud teungku jameun. Salah saboh dari sekian banyak doa Nabi Daud. Geuseubut lé Nabi Daud, "Ya Allah, neubi keu lôn aneuk nyang saleh. Bék neubi keu lôn aneuëk watée rayeuk jih lôn yo keu jih, nyan doa Nabi Daud. Lôn tanyong sikrek neujaweueb beujujur. Ka trok masa nyan peue gohlom? Ka trok masa nyan peue gohlom? Ka trok teungku. Yah yo keu aneuëk. Ma yo keu aneuëk. Keu lé yah siagam inoe hak keu lé woe. Poh 11 keu lé woe. Seuôt mai. Mangkiban tapeugét. Ho jak ilée, hana ipeugah kiban cara kujaweueb. Nyang ingat meunyoe kuwoe, meunyoe iwoe, kupoh. Geuseuôt, bék neupoh-poh, meuneutanyong bék, iteuk rumoh. Indran ka tuha ka bato-bato, iji neukalon boh sapai mantong bina, ilawin mandua teuh lam mon treuk. Kana keujadian bak gob umi, nyang lôn peugah nyoe hana bak geutanyoe. Keupeue cit neupeugah Teungku Yusri, mangat bék keujadian sinoe bak teumpat meutuwah nyoe. Kana bak gob, bék na i rumoh droen cukak meutuwah. Bék na i rumoh lôn, ya Allah, bék na i rumoh lôn. Bék sampai ya teuka aneuëk. Meutajeuet tanyong han. Iwoe teulat han jeuet tanyong, ho ka jak han jeuet peuriksa. Malah na aneuëk nyang kureueng aja deungoe. Iwoe jih poh 3 malam, ikalon yah mantong duduek lam teungeut, yah itanyong pakon lam teungeut. Padahai yah jih khawatir. Jih mantong usia sekolah, usia SMA. Poh 2 siteungoh 3 gohlom trok rumoh, meuhan teungeut teuk, han teungeut yah gara-gara jih. Bék kon meujaga. Han teungeut yah gara-gara geupike keu jih, meugeuduek di bawah ruang tamu geupreh jih. Poh 3 malam trok teuka iwoe. Tok-tok pintoe. Nyan tok-tok pintoe peureulée beubagah, peureulée beubagah teuha pintoe. Nyang ureuëng po rumoh dak jih beuteungeut. Tapi pintoe beuteuha, ék nyoe. Buka pintoe. Halo, buka pintoe. Mak, yah, buka pintoe. Yah jih hana trép geubuka sabab memang deungoe mah hana deungoe. Geubuka jih pintoe. Bai buka pintoe pih kheun, "Inoe hak galon éh." Maka cukup paléh aneuëk. "Inoe hak galon éh, yah?" Geukheun lé yah, "Hai meutuwah, hana ku éh lom inoe hat. Kupreh kah." Meunyoe lôn ka ku éh, soe buka pintoe keu kah? Tieb-tieb malam lôn ngon mak keu jeuet keu peubantu kah buka-buka pintoe poh 3, pane kawoe? Pat keuneuk meudalai meunyoe. Nyoe na keujadian Teungku, inong geurogob. Mudah-mudahan aneuk-aneuk lôn meutuwah nyang muda-muda sinoe bék meunan adoe meutuwah. Tareunungkan haba lôn adoe meutuwah. Bék beungéh teuh. Meunyoe nyoe taanggab peulajaran, robah meunyoe na. Meunyoe hana, alhamdulillah. Kamoe hana meunan gurée. Oh, jak beuet bak dayah. Nyan teunang tanyoe nyoe. Aneuk ka jak beuet bak dayah. Hana iwoe rumoh. Ho si pulan, bak dayah, yai. Hana susah, yai. Mupat. Hana, tapi mupat. Singoh beungoh iwoe sinyak, geupeugah lé gurée, nyoe ka teulat, ka poh 11 malam. Aneuk inong, jak éh lam bilék, aneuk agam éh lam musala, bak dayah, singoh beungoh woe neuk, bék malam-malam lôn han tanggong jaweueb. Aman kan? Muwok-wok, muwok-wok, meusaboh lagée gasien ngon labang baki. Lagée keurungkong wok. Wa ahlikum nara. Ya, maka ureuëng syik meutuwah ayah yang berbahagia. Tangieng kehidupan Rasulullah. Apakah beliau menjengkelkan orang tua? Tidak. Hana khawatir Teungku meutuwah Abdul Muthalib watée Nabi sajan Abdul Muthalib. Karena Nabi watée manyak geupeutimang lé Abdul Muthalib. Karena manyak that Nabi geucok pulang bunda. Oh nan tamulai cerita geutanyoe malam nyoe. Geucok pulang bunda, nyan hana meuteupée, pih hana geujak geuba. Sayang that. Kadang-kadang Nabi menyendiri, kadang-kadang jak lé geungieng lé u langét keudeh. Geungieng teuntang, lam ulée Nabi teuntang siapa yang menciptakan ini. Kalon gob seumah patong, meuasék ulée Nabi. Kalon gob mayang-mayang hana faedah, Nabi tidak suka. Geukalon ureuëng peugah haba nyang kon-kon, Nabi hana galak. Makanya Nabi kai menyendiri. Geukalon ureuëng peumulok manok dah basa geutanyoe jinoe. Hana galak Nabi. Dan hana pernah Nabi menjengkelkan masyarakat. Arti jih, na ureuëng trok bak Abdul Muthalib, "Abdul Muthalib, cucoe gata ipeuplueng kurma lôn. Ipeuplueng kurma lôn dua neuk, meusikhan neuk hantom." Hana. Hana keu ureuëng-ureuëng nyang na kurma bak binéh keu rumoh. Nyan aneuk droeneuh, cucoe droe Abdul Muthalib, Sira iwoe bunoe kan, icok batée geulaba kurma lôn. Abéh puték-puték, abéh duroh, dipajoh hanjeuet, tapi nyang keu nyan buet cocok. Hana pernah cit neupuléh lam rata sejarah. Ndak ada. Tapi pakon kadang-kadang na manusia uroe nyoe, enteuk iwoe malam ngon dua boh plam gob that jai, puték ipajoh hanjeuet, nyang keupeue ipeuduroh ata gob. Na lampu sinan, lampu trang keudeh, lampu ilée phok, majik phok wam plam. Nyan keuh. Bukankah ini tauladan buat kita? Keupeue arti tapeugét Maulid sabe-sabe deungoe? Bukan hanya seremonial untuk makan. Keusan Maulid kon untuk pajoh bu, walaupun jeuet deungoe. Memang teuka ramé-ramé ya tapajoh makan-makan, silakanlah. Karena tanyoe senang kepada lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi intinya adalah kita ingin memetik pesan-pesan agama yang ditimbulkan oleh pribadi Nabi. Pesan-pesan kebajikan yang lahir bak gerak-gerik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi ibrah dalam kehidupan. Cara Nabi peugah haba, cara Nabi bergaul. Beliau lemah lembut, sangat kasih dan sayang kepada orang-orang yang memang tidak mampu ekonomi, ureuëng gasien, aneuk yatim. Kana droe gabai that yatim. Nyang keu nyan buet Nabi, hantom menjengkelkan, karena dimulai dari ayahnya. Abdul Muthalib hana pernah teungku trok ureuëng bak, apa, Abdullah, hana pernah trok ureuëng nyang mengadu bak Abdul Muthalib. Abdul Muthalib kan ganteng that jubang. Ha? Ureuëng lagak that. Hana pernah trok sidroe ayah dari sidroe aneuk inong nyang geujak mengadu bak Abdul Muthalib bahwa aneuk inong nyan kecewa buet Abdullah. Ndak ada. Nyan ayah Nabi. Padahai cukôp ganteng Abdullah. Masa nyan, nyan aneuk inong nyang lagak-lagak tari-tari, nyan dipakai lé aneuk-aneuk agam ganteng peureuti bangsawan. Aneuk-aneuk pejabat-pejabat bak masa nyan. Hai jeuet tham, pulo aneuk ureuëng gasien, hai jeuet tham. Bahkan bak watée nyan teungku keu na bak dongeng, na inong gob lagak jeuet ipakai lé pembesar-pembesar jahiliyah bak watée nyan, meskipun dia sudah punya istri, punya suami. Nyan seupôt inong lam kawan ramé deh. Nyan ureuëng inong lôn cut bang. Ha, kupakai that. Lagée ureuëng pakai tima keudeh. Cuba nyan ureuëng inong lôn ka lheueh meukawen ngon lôn. Keuneuk meukawen lom ngon lôn peurusahaan kah. Nyan yoh gohlom Islam muncul teungku. Maka itu nyang tasambot baik lahé Nabi. Nyan keujeuet teungku, awai Allah sambot teungku geupeumeurayeuk lahé Nabi. Awai Allah peurayeuk, hana dum rayeuk tanyoe peurayeuk teungku. Anda manusia pilihan Allah, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana rayeuk nyang tanyoe peugét teungku. Man dibanding-banding gob peugét tapi keurot, oke lah. Tapi meunyoe ngon Allah peugét, luar biasa teungku. Nyang keujeuet bék sampai na ureuëng nyang krot bulée keuneng kalon. Aye that podium ka meuria-ria, soe peugah ria, cupet abah. Tapeugét podium gét ka ria keu mulod Nabi, tahias bak jalan kai peugah ria. Nyang toh keu ria. Meu Abu Lahab seunang lahé Nabi. Oke? Suwaibah geupeumeurdeka. Maka meunyoe na ureuëng hana seunang tapeugét mulod Nabi, gét Lahab. Nya, gét Lahab. Tapi meunyoe bak geutanyoe hana, alhamdulillah. Lôn yakin di Aceh hana. Ada na sidroe dua, lhée peuet, limong nam, tujoh lapan. Tapi hana. Mubazir macam. Tapeugét aneuk tasewa pelaminan sampai ploh-ploh juta jeuet goe, hana soe tham goe. Meunyoe beureuseukon cit kibot-kibot peuduek nyan jeuet. Pakon nyoe han jeuet. Maka meunyoe gampông alhamdulillah hana tantangan. Karena aneuk muda tanyoe ulée mantong gét teungku. Walaupun ka lagée aneuk nanggroe lom mantong optimis, mantong le pemuda Aceh yang otaknya bagus, gét. Oh, peugah na nyang keunong sabe, mampu pane nyoe mandum teuma. Sidroe dua mumang, meutanyoe pih na mumang jameun. Nyang meunan teungku. Teuma taubah, man cara ubah sagai teungku. Uleue beumaté ranteng bék patah. Pakon ranteng nyan peureulée peuh uleue laén. Bék uleue hana maté ranteng geupatah, ndai meurumpok uleue lom payah beusalamulaikum keu uleue. Geupeureulée seunyata geutanyoe jak u glé ngon parang teutap na, ureuëng jak u glé teutap identik ngon parang. Sai jak u glé teutap na parang, walaupun kon gapoh gob. Ya tak binatang bika, pokok jih beuna. Bai jangak bui nyang keu lé peue bui lé ngon soe beungéh, jih ka beungéh teuh tengok. Sam jangak. Tasuet parang. Mam nyang hana parang, putra neusuet. Neusuet sarong. Sam jangak bui, jeuet neupeugah, "Preh, kuacok parang." Mai gilho ni nan. Nyan meunan, penting cara. Nyan meunan. Cara ada aneuk-aneuk muda meuseujid neukalon nyoe sinyoe hantom seumayang. Lagèe chik umpamanya. Nyoe sinyoe seumayang hantom. Meujudi na, meujan-jan ka ipiep bakong. Nyan lakèe meu'ah geuchik meutuwah. Meunyoe tuha lôn aduen keu lôn. Metode penting. Hei, beumeuklèh, hei. Bèk malèe jih. Bila peureulèe u rumoh, hei. Dan aneuk tanyoe pih han jideungoe. Haba penting. Bi naseuhat. Nyan sidroe aneuk muda teungku nyang tabi naseuhat, meunyoe tahé meuklèh, tatampa hai lawan beuneupatéh lôn. Tapi meunyoe lam kawan ramé teungku, aneuk droe teukrôb muka. Han patéh neutes, inoe jeuet neutes. Meuseu na aneuk tanyoe duek lam warong kupi, meugreb kali ka lheueh taseumayang tanyoe, mantong jih khém-khém kak keunan. Ci neujak meunyoe hana meu'oh cara. Ci neutes gob. Nyang meunan ibu. Metode penting. Metode yang membuat kita berhasil. Bil hikmah, nyan metode Allah ajarkan kepada Nabi. Metode Allah peurunoe keu Rasulullah. Wal mau'izatil hasanah. Tahôi meuklèh tapeugah haba, gob hana jiteupeue, tapeugah lom aja sikrek. Nyoe meunyoe tanyong lé ngon, bèk kapeugah-peugah putra kupeugah bak kah. Padahai jih keuneuk peugah bak tanyoe, awai tanyoe peugah. Padahai jih keuneuk peugah, nyoe bèk neupeugah tuha peue na neuhôi lôn. Padahai awai tanyoe peugah, nyan bèk kapeugah-peugah bak ngon, keupeue kuhôi kah. Iseumiké jih, meulôn han bi peugah, berarti geuhnyan han peugah, ha malèe jih. Inilah tokoh. Nyan keuh bapak keuchik meutuwah dan aduen-aduen lôn nyang laén, horeumat lôn keupada droeneuh. Watèe tanyoe ka tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala atawa hana lé masa jabatan, dikenal dan dikenang. Itulah sejarah. Maka kehidupan manusia itu seperti udép bak kayèe deungoe. Bak kayèe nyang kheun basa Arab jih syajarah, pohon kayu. Sejarah berasal dari kata syajaratun, artinya pohon kayu. Nyang keuh meunan cara tanyoe udép deungoe. Bertahap-tahap punya tahapan. Ketika hana lé deungoe, maka tinggal kenangan. Lama hidup, panjang sejarah. Jauh berjalan, banyak dilihat. Makin gèt buet, maka gèt sejarah. Ikheun lé aneuk muda. Uroe jih teuingat, teuingat teuka Bang Pulan. Nah, umpamanya. Teuh ramé-ramé meunoe tanyoe meunasah ateueh meuseujid, teuingat teuka Bang Pulan. Kiban? Sabe na solusi bak gobnyan. Hantom geupeukabeh haba gob. Pendapat semua ditampung, walau kemudian teuk geucok teuntèe saja nyang leubeh dominan. Tapi dia bijak, nyan dikenang dan dikenal. Nyan teuk neuteulaah keumbali ayat nyang lôn peugah nyoe. Peue nyang salah neupeurbaiki. Ha? Meunan cit geutanyoe lam rumoh tangga. Ikheun lé aneuk, "Mak, walaupun barangkajan, barangkapeue tapajoh mak, semenjak ayah na, tanyoe hana kureueng sapeue pih di segi makanan, bahkan mewah lom, uroe nyoe ka mewah lom. Tapi teutap hana lé reumbang, mak. Lagèe sang-sang kureueng meurasa, mak, ah. Pakon neuk? Ayah hana lé." Nyang teuingat keu yah, ayah hana lé. Ayah beutôi-beutôi seorang pemimpin rumah tangga, mak. Luar biasa ayah, mak, ah. Nyoe neuk ka meudoa aneuk meutuwah, ayah keuh beujeuet keu ahli syeuruga, bukon lé mak. Demikian sebaliknya. Demikian sebaliknya, Teungku. Meunyoe tanyoe lam rumoh tangga teuh hana gèt ban meuninggai tanyoe, alah han jeuet kheun alhamdulillah lé aneuk. Ikheun lé aneuk bak ma, "Nyoe ka paih mak hana lé yah." Nyan. Maka tinggalkan kenangan yang baik. Nyan lagèe geutanyoe Teungku uroe nyoe. Hana lé Rasulullah. Jameun watèe Nabi hana lé, mantong gohlom seumiyueb Teungku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggalkan kesan yang sangat luar biasa. Saidina Umar geulakèe koh takue ureueng. Meusoe na peugah Muhammad hana lé, kukoh takue. Soe keuneuk peugah lom, han jeuet peugah lé. Nyan dum simpati, cinta keu Nabi, dak jeuet bai jiôh ngon Rasulullah, hadirin berbahagia. Ureueng peugah Nabi hana lé mantong, geulakèe koh takue, geulakèe poh maté. Tapi kemudian geubri nasihat lé Abu Bakar As-Siddiq. Beliau kemudian baru geureunungkan, geuklik bèrèh. Meunyoe Abu Bakar putra kheun, walaupun geumoe, tetapi gobnyan teuntèe saja tidak samalah dengan Umar ibnu Khattab. Tapi teubiet suara Abu Bakar As-Siddiq. Meunyoe hana lé ya Rasulullah, ka gadôh tuah dum asoe donya. Meunyoe hana lé ya Rasulullah, ka gadôh tuah meutuah dum asoe donya. Nyan watèe nyan Teungku. Meunan cit geutanyoe jinoe. Teuingat keu Rasulullah. Maka watée meuseulaweuet lé aneuk miet, teuingat keu teuka Nabi. Ureuëng inong, mak-mak tanyoe, kak-kak lôn di gampông di mana saja berada, bak geuboh breueh kon keu Rasulullah teubayang. Ureuëng awai geutanda ju manok. Untuk mulok-mulok keu nyang ka awai na manok. Nyang rata gampông, na meucéh gampông nyoe, demikian gampông laén lôn yakin nyan. Geupeugah lom bak aneuk, "Neuk, manok agam nyan bék kacok-cok neuk beuh. Nyan minyeuk hawa keuh ka lakée péng bak lôn ka bloe laén neuk beuh. Nyan ka kutanda, nyan ka kuintikeuet, ka kuniet, kukasat keu pang ulée." Nyan ureuëng awai. Dak jinoe na cit meunan. Tapi rata-rata ureuëng awai nyang keu lagée nyan. Apa yang mereka harapkan? Pakon harus tapeuagongkan? Allah saja lakukan, apalagi kita. Allah geupeumulia Nabi, geuboh tanda-tanda nyang gohlom lahé Nabi, geupeuleumah bintang nyang hantom na masa baroe sakon. Bintang nyang paleng raya di langét teungku hantom na baroe sakon. Menjelang lahé Nabi teubiet bintang ubé raya. Maka watée nyan awak Yahudi Nasrani peugah, apabila saboh bintang ka na nyang paleng rayeuk nyang hantom na baroe sakon, nyan tanda-tanda Nabi akhé zaman sebentar lagi akan muncul. Bak soe peugah, kon bak rakyat. Hai peugah bak rakyat disom karena kedengkian mereka. Tapi peugah sabe-sabe keudroe-droe, sabe-sabe pemuka Yahudi dan Nasrani. Tapi kemudian meunyoe apabila takalon bintang nyan ka meugerak, nyan tanda ka lahé Nabi akhé zaman teungku. Nyan geupeumulia lé Allah. Geupeuleumah nyang aneh-aneh, nyang muskil-muskil bak utak manusia. Bak Allah nyan teungku biasa. Hana ganjé bak Allah. Bak kurma nanggroe Meukah nyang ka thok ôn-ôn, hana mungken na boh lé. Menjelang lahé Rasulullah itimoh ôn dai muboh, nyan tanda Nabi akan muncul, Nabi akhir zaman. Dan le tanda laén ada berbagai. Subur makmur nanggroe Meukah menjelang lahé Nabi. Meunan ibu nyang berbahagia, nyang geupeumulia, geujaga lom lé Allah teuntra Abrahah. Ini panco Ka'bah, geupanco jih, geupeumulia lahé Nabi, geupeuseulamat Ka'bah lé Allah. Lhée uroe lhée malam meuyok-yok Ka'bah. Bergetar riang gembira Baitullah menyambut kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengeluarkan suara. Iteubiet su bak dinding Ka'bah, geudeungoe lé Abdul Muttalib. Telah datang Nabi akhir zaman, penyelamat umat. Dan dialah yang akan membersihkan tempat ini, ikheun lé Ka'bah, daripada patung-patung berhala. Maka kemudian bertepatan dengan lahé Nabi, tersungkur teungku meutuah ubena patung berhala. Nyang meunan geupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala, menyambut kedatangan Nabi luar biasa. Pintoe langét geutôb lé Allah. Arti jih, syaitan, jin hanjeuet leupah lé u langét untuk ya deungoe-deungoe rahsia langét. Allah perintahkan malaikat setiap penjuru jaga ngon panah dari apui yang sangat membakar. Asai ka eu meudieng jin, meudieng syaitan, tembak. Maka han leupah lé ék. Watée rata sagoe langét ya ék hase lé, itreun, ya meurumpok ngon Iblis. Ilapor bak Iblis, "Iblis, nyoe kamoe nyoe hase lé ya mita rahsia u langét. Pakon? Rata ruweueng kamoe ék hana hase lé, kareuna na malaikat jaga. Ijaga lé malaikat rata peunjuru, itimbak kamoe ngon panah apui." Oh, meunan, ya. Meunyoe meunan kajak siat lam donya kapeuriksa putra geurangan. Ibeudôh teungku meutuah jin syaitan nyoe berkeliaran yak seutôt rata nanggroe. Trok u nanggroe Meukah. Di kota Meukah ikalon teuk bak saboh rumoh kerumunan malaikat banyak sekali. Kôb jai malaikat-malaikat. Maka ureuëng syik meutuah ayah yang berbahagia, ikalon teuk rupanya ada bayi yang baru lahir. Nyan geusambot lé Allah, nyan geupeumulia lé Allah. Maka bak watée nyan syaitan ilapor bak Iblis. Ikheun lé Iblis, "Meunyoe meunan hana cara laén, bertebarlah kalian semuanya." Ma ureuëng jikon peubuet u langét, ya deungoe rahsia-rahsia nyang sampaikan lé malaikat, kemudian ipeutrok bumoe untuk diteruskan dipeugah bak ahli-ahli sihir atau bak ureuëng-ureuëng nyang peutimang jih, nyang peutimang jin, nyang peutimang syaitan. Tapi uroe nyoe hanjeuet ék lé. Maka uroe nyoe tinggai digoda-goda geutanyoe peukaru setiap umat Islam, umat Muhammad atau orang yang berbuat kebajikan. Nyoe rata-rata teungku dipeukaru. Maka jeuet geutanyoe meujanjang keu droe teuh. Jumlah sumbangan droe nyoe malam nyoe 840 ribée rupiah. 840 ribée rupiah. Panitia hanya mampu mengucapkan terima kasih banyak. Semoga Allah membalas kebajikan nyang leubeh gét daripada seudeukah malam nyoe, baik donya maupun nanggroe akhirat. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyang ka beureh. Han jeuet lakée meunoe kon. Ipeugah deuk teungku kuat that meulakée. Ka. Ureuëng syiek nyang berbahagia, meujan-jan tanyoe keu droe, kiban keu droe. Palak teukureueng jak beuet, nyan keu droe teuh, nyan jén. Ho neujak lé awak droeneuh? Keu na beuet uroe nyoe. Ah, kupike ho meupakat that. Man sabe jak beuet, keudeh pih neujak beuet. Nyang keu droe. Keunan lagée kak tanyoe Jakarta hadir. Saya heran juga, kenapa ibu-ibu itu suka kali ngaji ya? Keu lé kak jih agoe. Cupo tanyoe Jakarta. Nyang dumpeue hireuen lagée nyan. Dumnoe ka asoe nanggroe jak beuet hanjeuet, hana galak lagée nyan, nyang geujeuet mumang asoe nanggroe. Nyang meunan ko. Jadi meunyoe meuseu roh neungieng kan pakon ya Allah, gohlom na kamoe peumimpin nyang seunang that-that kamoe meunurot Islam. Gohlom na teungku meunyoe asoe nanggroe gohlom gét. Meunyoe rakyat mantong gohlom peunoh taat keupada Allah, han geupeulahé peumimpin nyang gét. Nyoe ukuran. Beutaat ilée mandum, hana geuajuk barangkaho ureuëng gét. Mi ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Masa ban lahé Nabi, na apui nyang iboh nan lé awak Parsi nyan api abadi. Nyan apui nyan teungku ka iseumah leubeh siribée thon. Iteuk sabe, meuseu kan? Meuseu keuneuk padam, peue iboh lam arang nyang basa geutanyoe, ipeuduek lam kayée. Nyan apui nyan seumah sabe dianggap Tuhan. Coba neukira apui nyang lagée nyan kuat, nyang lagée nyan rayeuk, bisa maté ngon lahé Nabi. Soe peumaté nyan? Nyan kon buet Allah. Ha? Maté keudroe dan teungoh watée maté udeb dicoba menghidupkan kembali. Ha, mungkin han terjadi. Dan na apui-apui laén bak rumoh-rumoh padam total bak watée nyan, menjadi tanda tanya besar, ada apa ini? Pakon meunoe nyoe kok bisa maté apui? Buet Allah teungku. Apui ata Allah, angén ata Allah, tanoh ata Allah, semuanya milik Allah. Allah yang kendalikan semuanya. Nyang kheun lé Allah, seuuem, seuuem. Dan geukheun lé Allah bak apui nyang iteuk Nabi Ibrahim, leupie, leupie. Awaknyan seumaté teungku. Makhluk-makhluk laén geutanyoe seumaté. Nyang kreueh utak tanyoe sagai. Bah kheun bak apui, "Hai apui, walaupun kah lôn peugét ngon sifeuet seuuem, dingin engkau, selamatkan Ibrahim." Nyang geuyue han tutong Nabi Ibrahim. Anda peugah tanyoe, "Hai tamong lam akai, apui seuuem han tutong Nabi Ibrahim." Akai tanyoe pane tamong keudeh deungon peue Nabi tanyoe. Tanyoe akai oh nan sagai akai 2 meter teungoh. Tapi bah kheun lé Allah, "Ya nar." Meutat-tat yo, ya apui deungoe. Mai tanyoe han teudeungoe apui meutat-tat. Ideungoe mantong, "Ya nar!" Iteupeue suara Allah. Walaupun kon meunoe nyoe ata lôn peugah bak droeneuh. Allah neumarit pane suara, pane huruf. Ha? Allah marit wala harfin wala sautin. Hana huruf, hana suara. Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Dingin engkau, selamatkan Ibrahim. Leupie apui. Ikalon lé aneuk Raja Namrud. Han tutong. Gawat that lagoe Ibrahim nyan. Ibrahim, han tutong lagoe. Buet Allah. Soe Allah? Tuhan lôn nyang peujeuet langét bumoe asoe keuduanya, nyang peujeuet tanyoe mandum teumasok kah dan yah kah. Jadi kon yah lôn Tuhan? Kon. Meunyoe meunan Ibrahim, meunyoe lôn tamong dalam apui nyan, ék tutong? Mudah-mudahan tidak. Itamong aneuk Raja Namrud. Iduek iniréng Nabi Ibrahim, hana tutong. Keuheundak Allah. Ikheun bak Nabi Ibrahim, "Hana tutong lôn Ibrahim." Meunyoe meunan kuak woe. Peubuet kuak peugah bak yah. Ya peugah bak yah. Yah, keunan Ibrahim nyang neutot lawak droeneuh. Hana tutong. Pakri ka teupeue kah? Ikei kueh nan. Sebenarnya, Yah, rupanya kon droen Tuhan. Tuhan Ibrahim, yakni Allah Subhanahu wa Taala. Ka kadeungoe, ka kadeungoe rot gob, hana kadeungoe rot lôn. Lôn hana kudeungoe rot gob, Ayah, kudeungoe rot beutôi. Ternyata Ibrahim itu benar. Itarek peudeueng ilét aneuk inong, iplueng lam apui. Iduek lom meunireng Ibrahim. Tahe Namrud, ikheun lé Raja Namrud, "Keunan itamong." Yah, neutamong keunoe, meunyoe droen Tuhan han maté. Han tutong. Ya Allah. Nyan. Putra geubaca lé Ibrahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Peureulée peutolongan Allah, baca sabe beukayém. Pi bèk lhèe goe. Malam nyoe sigoe mantong jeuet. Ramé-ramé. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Meuh tanyoe pajan dah deungoe baca. Assalamualaikum, wi, sudah beudôh. Waalaikum, waalaikum. Tiga, deungoe baca. Ureueng syik bak meutuwah, ayah yang berbahagia. Masa nyan Abdul Muthalib di Baitullah, bak Ka'bah. Nabi lahé hana geuteumé kalon. Abdullah, Abdullah ka awai nyoe bak Allah, watée Nabi dalam kandungan 6 sampai 7 bulan. Abdullah meuninggai dalam usia muda that-that, mantong ganteng that-that. Memang Abdullah ganteng, Ibu. Tapi ganteng Abdullah hantom ilanya ni nanggob saboh. Nyang keujak pada adoe-adoe lôn nyang ka na meuri ganteng siangén, hai mi gampông tanyoe, tanyoe lah. Tapi bèk teubiet-teubiet luwa, tu luwa ka gadôh lam kawan. Meuri tanyoe lah meuri ganteng, meunurot aneuk inong nyan sang bang nyoe lah, aye iji pian tajak tau. Nyang lôn keuneuk peugah bak adoe lôn bak meutuwah, adoe, keugantengan gata rahmat Allah dipertanggungjawabkan nanti di akhirat, bèk sagai tailanya aneuk inong gob. Nyan nasihat. Sebab kalau kamu langkahi, pasti terjadi. Meunyoe kon adoe gata singoh, aneuk gata akan dizalimi dan dipeulaku lé gob, lagée gata peulaku aneuk gob. Keupeue meunan, Teungku? Supaya kita tahu rasa. Meudeh sakét até gob, nyoe meunoe sakét. Bèk sagai-sagai. Meunyoe hana janji nikah, bèk tajak meulaniek. Meunyoe ka meuheuet malah hanjeuet meutajamah pih hanjeuet. Proses akad nikah beuberlangsong ilée. Bèk beubiasa lagée gob, tanyoe ka ureueng barat teungku. Awak barat na nyang éh lé sigoe troe éh barô jih pakai. Barô meunikah. Jih hana si gob. Meutanyoe peunyoe gob kon, tanyoe droe kon gob. Mat jaroe malém ilée. Beukuat ata nyan. Bèk ubah-ubah suasana. Bèk lheueh tunangan jih aba-aba ilée, kon ata geutanyoe nyan, ata jahiliyah. Bèk lakukan. Le that ka taubah. Peukateung bak keudè nyan jak taubah, trok bak linta intu ureueng nyan ka mubah na. Ka, geutanyoe malée, ka ipeuduek tanyoe inan. Tanyoe duek inoe mak linto, mak dara barô, yah dara barô. Mak linto, yah linto. Bajèe jah hantom geusok ureueng ka keunong jah sigoe. Aneuk sineuk-neuk sahoe geupeungat. Inggeng jai meunoe. Rata poto inggeng jai. Peulaku lé awak nyoe. Bapak-bapak ureueng nyang ka keunong lift, mangka meuramah buet. Ureueng agam ka keunong lift. Teuduek teuh inan. Hana jameun meunan. Jak mé tunangan teungku, boh keureutah nyang atau ija nyang transparan, beudeuh, peue-peue nyang tamé beudeuh inan. Kon ata dunek teuh nyan. Ureuëng jameun geutôb ngon ija tôb ngon gok. Kita tidak tahu apa yang dibawa. Bék ubah-ubah ata nyang keunan. Hana peue keren that tadi. Gata jeuet tapeuleumah tapeudeuh. Gata meuhai tabloe taih keu calon teuh. Adoe meutuah. Gata na péng. Taih meuhai, silop meuhai, ija bajée meuhai. Keutika keunong ateueh aneuëk kamoe nyang gasien adoe meutuah kiban jarai peulaku. Hai imé jih lagée gata mé. Bék tapeuhah, bék sabe keudroe-droe sampai timoh aib-aib keu gob, bék adoe meutuah. Dan keburukan ada keu peureukeuen keureundahan ekonomi gob, bék kampanye-kampanye lé gata. Pane sinong nyang rugoe item sagam, lagak tuloe jih man. Masa lam idang silot walu. Aib gob galak that tanyoe. Tanyoe bagian tarik-tarik bendera keu gob galak that. Bék Teungku meutuah. Hai, walaupun hana keujadian meunan, maksud ya seumisal-seumisalnya lah. Hai, peue? Boh geureundong imé. Hana jameun lé, gob apal. Boh pir paleng kureueng, apel. Boh geureundong imé. Abah, babah geuphép bak peugah gob. Nyang ureuëng model-model nyan Teungku mi hana geuteumé jak peugah nyan, enteuk malam jantongan maté geuh. Na ureuëng model nyan mi hana geuteumé abah beukanjai gob. Hana seunang udeb. Beuteungoh gadée pliek jeuet. Pliek-pliek keubah, walaupun teungoh ka pijôh lé asée pliek. Nyang keu gob beugeuteumé ramah, beugeuteumé peugah. Tapi ureuëng nyan teutap hana sinoe, nyoe keujadian teutap nanggroe gob. Tanyoe hantom tapeugah keu droe teuh, teutap peugah gob. Ureuëng droe teuh gob-gob mandum Teungku. Tanyoe droe asoe syeuruga mandum, mandum gob asoe nuraka. Panyöt ceulok beutôi-beutôi tanyoe. Lhôh boh gob saja. Hai panyöt ceulok kai lhôh gob. Boh droe kuto. Awak nyoe hana itu, aneuëk-aneuëk lôn nyoe kon tayue panyöt ceulok. Kita tajak beuet jameun mulang ngon panyöt ceulok. Singoh beungoh peunoh adang lé idong. Asai tawoe beuet tanyoe teutap meugantoe idong barô. Beuka mi ayah berbahagia. Jadi, geupeumulia lé Nabi lom, geupeumulia lé Allah Nabi Muhammad, maka jih kan, oh na aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk geutanyoe, bapak ibu nyang berbahagia, meusti ikeuneuk hias, bukan, bék tam-tam. Seulama péng jih na, seulama beulanja na, ureuëng gampông pih makmu geutem bi, bah beugét. Asai kon keuria-ria ma tapeuleumah bak gampông lé, nyan nyang bék adoe, nyan sagai lôn peuingat. Nyoe meunoe kamoe seunang meupeurayeuk lahé Nabi, silakan adoe meutuah. Oh, ma meudeh kon tabi keu aneuk yatim, keu aneuk yatim pih hana tuwoe. Ha, meunan. Keu aneuk yatim pih hana tuwoe, hana masalah deungon. Cukôp brat geupeumulia Nabi watée lahé lé Allah Subhanahu wa Taala. Geukirém Nabi Teungku dari hamil Aminah, geukirém arwah para nabi, Nabi Adam geujak, Nabi Idris, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Musa, Nabi Isa. Mamandum jak yak saweue kandungan Siti Aminah dan berpesan bahwa anak dalam kandungan nanti namanya Muhammad. Itanyoe cit ka hana meunan Teungku. Ka hana itanyoe nyan, paléng-paléng tabaca kitab Barzanji. Meunyo ladôm-ladôm jih, teudek pajoh khauri mulod, meuseulaweuet pih tan, satu, dua, tiga, takat jih. Óh lheueh nyan malam lahé. Ha, malam lahé. Nyoe tajaréng-jaréng tapeugah nyoe. Man barasaka hana tapeugah, unggu seri ka hana tapeugah. Kôb jai tapeugah peue laén. Ladôm gampông teutrok teuh na peusan panitia 12 macam. Ata tanyoe hana mé peugah. Nyan peugah beu ustaz teungku-teungku aneuk muda hana paih sagai. Nyan nyang ka likot peungalaman. Kheun ureuëng tuha nyan. Watée jemput tanyoe, aneuk muda, aneuk muda kali peugah tanyoe, nyoe ureuëng tuha gampông kamoe hana pakai. Mungkin cukup paloe kan. Nyoe peungalaman balek nunggu buka rahsia nyoe. Watée pajoh khauri ka meusapat ureuëng tuha lom nyoe. Bék tuwoe lôn meucikeuk ngon aneuk muda, lôn yôk hana iboh yum sagai kamoe. Lheueh seumayang Isya teuh mantong duek deh kai ajok rukok lé aneuk muda Isa, Teungku. Na ureuëng tuha meupeukeu ata acara nyoe. Maho tatimang nyan. Tuha peuet peugah tuha lapan hana paih. Tuha lapan peugah tuha 16 hana paih. Tuha lapan peugah hana paih tuha 16. Tuha 16 peugah awak tuha 32 hana jipakée. Maksud jih mantong gampông jipakée. Dalai tapeugah-peugah nyan dia. Han teumé peugah jih. Peulom watée masem-masem kampanye. Nyan peugah beu nunggu nomor sekian tanyoe. Nyoe lôn meudoa lôn tanyoe, bék na ureuëng peusan-peusan ata nyan. Hana galak sagai peugah-peugah ata nyan. Paleng-paleng galak lôn peugah lôn ata bunoe mantong akhlak dalam berpolitik. Nyan sagai nyang galak lôn peugah, terutama syedara-syedara lôn, aduen-aduen lôn bak meutuah, jangan sempat gara-gara politik nyang putus silaturahmi. Nyan sagai deungon lôn teujeuet peugah, lôn tem peugah dan galak lôn peugah. Bék adoe. Bék mulai nyoe pat buleuen 2 pemilu inoe kon hana lé assalamualaikum. Assalamualaikum na, waalaikumsalam tan. Lôn meunan ija. Ban kan? Hana jaweueb saleuem ngon deungku, lawan tanyoe. Lawan. Sang-sang na geutanyong lé malaikat singoh, "Ma rabbuka?" "Toh partai gata?" Ah, na ampue crok. Bék meunan, nyan naseuhat sagai. Ha? Ilôn nyan galak lôn peugah sagai. Beubersatu adoe-adoe lôn gampông galak lôn kalon bersatu. Walaupun beda partai, ya silakan. Nyang meunan. Ata gob beda priek-priek. Nyang keu nyan nyang kayém lôn peugah, laén hana galak peugah. Ha, ka, beuka, ka osok na, nyang ka leupah peugah pih nyan. Ka. Ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Peue lom geupeumulia, yang berbahagia. Nabi geutanyoe watée nyan hana Abdullah lé keu kawai. Ayah geuh. Siti Aminah sudah tidak punya suami, Bu. Coba bayangkan sidroe ureuëng inong teungoh berbadan dua hamil, kemudian meninggai suami. Nyoe sedih, Bu. Ini manusiawi. Nyoe dan nyoe nyang lôn peugah nyoe, bék gli-gli neudeungoe dan lôn hana galak peugah nyang kuto-kuto. Nyan kon kuto, Ibu. Hana suami nireng, nyang geujak adoe lôn nyang muda-muda, nyang ban meurumoh tangga adoe. Adoe nyan inong teuh teungoh meunan. Ka geuanugeurah lé Allah gata bai peugah lé ureuëng inong, "Bang, lôn ka." "Peue ka, Dek?" "Ka." Makana agam agak bangai bacut. "Ka peue lé?" "Ka lheueh kacok anok ka?" "Cit ka lheueh kucok bunoe." "Kon hai bang, peue cit?" "Ka lheueh kapéh pruet." "Kon hai." Ente meunan aneuk inong meurumpok lakoe nyang agak kiri bacut, saba. Meunyo hana muphom. "Lôn ka mumè." "Oh, pakon?" "Pakon tanyong lom. Mangkon top klo lakoe." Meunan lah kira-kira, ka mumè. Oh, ka mumè. Ha. Nyang lôn keuneuk peugah bak adoe lôn nyang muda nyang ban meukawen, nyang ka ureuëng inong teungoh hamil, janganlah tabeuntak-beuntak peurumoh teuh adoe meutuah. Bék tadeuet, kadang-kadang leupah su saba. Aneuk gata nyan, nyan aneuk gata adoe meutuah. Nyang ureuëng jih kan geumeudoa lé mak gata, "Ya Allah, neubi keupada lôn beukuteumé eu cuco, bék lé neucok nyawöng lôn teumé cuco." Nyan keuh bak gata adoe meutuah. Kasihani dia. Gaséh, tasayang ureuëng inong gata. Meunyoe hana carông, tapeurunoe. Nyan tugaih gata adoe meutuah. Geujok tugaih lé Allah nyang pat peurumoh gata peurunoe. Ya. Seumayang beuyakin, tayue baca Quran, gata bék teulat-teulat tawoe, bék weueh. Peulom si inong nyan, hana mak. Hana pai meungadu mak kawai meuninggai. Hana teumpat curhat. Bék tawoe gata teulat-teulat, keucuali tamita raseuki bak saboh saat memang ka teulat tawoe. Tapi meunyoe gata hana teumpat, coba temani dia. Watée nyan Aminah geurasa teungoh meudoa, seudeh that-that. Suami sudah tidak ada. Ka geucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala. Allah Subhanahu wa Taala tidak membiarkan Aminah larut dalam kesedihan. Geukirém peunjaga, geukirém ureuëng nyang peungon meulahirkan Muhammad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau ditemani oleh sidroe hamba sahaya. Sidroe rakan, yaitu Barakah Ummu Aiman. Ka sidroe. Nyang keudua, Asy-Syifa binti Auf. Ka dua. Geukirém laén lé Allah Teungku arwah ureuëng jroh. Nyang peurtama adalah Siti Hawa, our grandmother. Nek tu tanyoe. Nek tu tanyoe nyang Siti Hawa. Ureuëng paras, cantik, lagak dan sebagainya. "Berbahagia engkau, Aminah," geukheun lé Hawa. "Itu kandunganmu itu nabi yang terakhir, pembawa rahmat bagi semesta alam. Ketahuilah, wahai Aminah, saya ini nenek moyangnya manusia," Siti Hawa. Senang, lega perasaan. Kedua, muncul hati berbagai Siti Sarah. Berbahagialah Aminah, selamat ya. Ikalon lé Aminah soe nyoe. Aminah, nyang kandungan gata nyan meutuwah that, jaga beugét. Peumimpin umat akhir zaman Aminah. Beugét tajaga si meutuwah nyan. Ketahui lé gata Aminah, ini, saya ini istrinya Nabi Allah Ibrahim. Meutamah gab até Aminah. Yang ketiga muncul Asiah binti Muzahim memperkenalkan diri dan geubri seumangat. Spirit melahirkan teuka luar biasa. Nyang keujeuet ibu ureuëng melahirkan nyoe, aba-aba seumangat untuk melahirkan tapeugah, bék tapeue. Yang terakhir datang perempuan yang sangat-sangat very, very beautiful. Siti Maryam, bundanya Nabi Isa. Mamèh, lagak, tari, harum seumeubak, mantap rumoh mubé. Lôn nyoe Bunda Isa. Gak seumangat mandum hadirin berbahagia. Maka meuseumangatlah. Nyan ureuëng nyang meuneumani keutika Nabi lahé, mampu teungku meutuwah. Maka jih lôn peugah bunoe, nyoe ka hayeue that tanyoe peugét. Tapi dibanding nyang geupeugét lé Allah, tidak seberapa. Maka bék neupeugah keu adoe-adoe lôn, keu aneuk-aneuk lôn, kadang na ureuëng peugah ria, bék neupeugah. Bah beuhayeue lom hadirin berbahagia. Ureuëng syik meutuwah ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Menjelang fajar Nabi neujeungeuk bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Abdul Muthalib idéh. Kemudian bak Ka'bah, ya peugah lé ureuëng, "Abdul Muthalib, cucumu telah lahir." Geuwoe bagah geukalon dari jarak jiôh, itu meucahaya dalam rumoh. Khawatir beliau, peue na kebakaran. Rupanya cahaya yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe keuh nyoe teungku nyang taingat lé geutanyoe. Meunyoe meunan teungku hana yum manok geutanyoe. Hana yum iték geutanyoe walau leumo geutanyoe tasie teungku. Tapi nyoe tapeubuet adalah mensyiarkan agama Allah. Nyoe syiar Islam yang luar biasa. Hadirin berbahagia, muliakan Nabi karena Nabi orang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tameuseulaweuet lé geutanyoe geuyue lé Allah, karena Allah duluan berselawat kepada Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Pajan geukheun ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi? Ketika Allah sudah telah membacakan selawat, Allah dan juga para malaikatnya. Mampu makna seulaweuet Allah keu Nabi, rahmat Allah. Peue makna seulaweuet geutanyoe dan malaikat keu Nabi? Doa kita kepada Allah, kiranya Allah selalu tambahkan rahmat dan salam kepada Nabi yang mulia. Ureuëng syik yang berbahagia, kemudian geucok Nabi. Nyoe hana cerita lé gak plah dada dan sebagainya, nyan hana teumé peugah malam nyoe, teumé reuet jih tapeugah. Teumé reuet, nanti lôn mé reuet pat laén. Sinoe peugah nunggu laén. Ureuëng syik yang berbahagia, geucok Nabi Muhammad geumé bak Ka'bah lé Abdul Muthalib. Geugeubo, basa Aceh nyan geubo basa Aceh teungku. Artinya geugiek, geugendong. Ha, nyang gendong karena ka kupol populer bahasa Indonesia, ka bahasa-bahasa ureuëng-ureuëng gampông, gendong. Tengok walaupun hanjeuet bahasa Indonesia takarat. Hati-hati jalan itu becek, pakai e. E menyempung bahasa Aceh. Kena karat juga, bek kolot ni. Bom jukat, jakat-jakat, neukarat si. Jadi geumé teuh bak Ka'bah, peubuet geupeutawaf. Nyang payah tapeugah dan neupeugah sabe-sabe teungku. Bék enteuk singoh teupet mata droen, teupet mata lôn, teupet mata gurée-gurée tanyoe, terutama ipeungeut cucoe tanyoe lé gob. Ipeugah Nabi watée lahé, ya, peukeulileng beurhala lé gob, nyang peugah bak YouTube. Sabab lawét nyoe beuet ka jeuet bak YouTube, keupeue balée lom YouTube na. Nyang meunan na pikeran-pikeran ureuëng nyang sawan ka lagée nyan. Makanya deungon ipeugah nyan tacok iéleumé bak YouTube jeuet, hana, bukan ka hana lôn peugah bak jeuet nyoe. Jeuet, bak YouTube, Instagram, Twitter, silakan. Tapi teutap beuna gurée, bék sampai jeuet syaitan keu gurée. Nyan meunan. Kho geumé bak Ka'bah, geupeulileng, geupeutawaf. Keuneuk keu lam likée aneuëk droeneuh meunoe uroe. Masa ban lahé boh até, ya Rasulullah, neujak peutawaf Ka'bah mulia, Abdul Muthalib peulingka Ka'bah, seureuta neupeugah di babah, "Shalla alaika." Shalla alaika kheun geuh. Hana geukheun, hana geukheun geujok keu beurhala, hana. Geupeutawaf Ka'bah. Ureueng kalon dum. Nyang bée Nabi dari geugrak rumoh nunggu. Hana putôh-putôh bée wangi. Dari lahé mubée mangat. Tapeugah tanyoe manusia biasa Muhammad, peue na biasa lagée geutanyoe, tanyoe anyi phon watée lahé. Adoe-adoe payah pinah, ya, tanom. Hana darah wiladah bak Aminah. Itu kelebihan. Eh? Hana darah, peue dah hai neukheun. Halo, kheun lah, bék bangai goe inoe. Hana darah, peue wilayah re? Wiladah. Aminah melahirkan hana darah wiladah. Nyang na nyang populer bacaan nyan. Lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada. Lôn pribadi deungku. Walaupun le that nang musik lawét nyoe dum rock, musik luweue, musik ureueng pungo, musik nyang basa Aceh meujampu basa Indonesia, terserahlah. Nyoe han glak ata nyoe. Lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada, wa ma tasaba aslan fi mada zamani, minhu dawabu falam tahruk wa ma waqa'at dzubabatun abadan fi jismihil hasani, bi khalfihi ka amami ru'yatun sabatat, wa la yura asyru bauli minhu fi alani, wa qalbuhu lam yanam. Até Nabi hantom teungeut. Memang nyang salah geupriek abah lé ulama. Marata dayah baca nyang lé aneuk miet, berarti benar lah. Wa qalbuhu lam yanam, wal ainu qad na'asat, wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani, qarfahu qad alata qauman idza jalasu, jalasu indal wiladati sif ya dzambi mutatani. Hadzil khasaisu fahfazha takun amina min syarri nari wa surraqi wa min mihani. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe silama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zameun sipanjang masa. Nyan hana payah peugah laén. Hana payah peugah mukjizat-mukjizat Nabi leubeh 1000 boh leubeh. Nyoe mantong jeuet peugah. Rot toh ruweueng saban ngon geutanyoe, cit jaweueb. Cit peugah that. Cit peugah siat Nabi Muhammad saban ngon geutanyoe, peugah aju that. Oleh nyan cok aju seutuek neutôp muka. Geupeubeda sangat lé Allah dalam Al-Quran. Keupeue lahé Nabi? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, wahai Muhammad, melainkan menjadi rahmat bagi semesta alam. Rahmat lahé Nabi. Lahé tanyoe. Gadôh geubeue gob. Gadôh tiep gob. Rot gadôh. Rot icue ya bloe sabé. Rot. Rot peue hana turi rot pun eu dulu. Len guci boh asam icue. Kompor gas, gas icue. Rahmatan lil alamin. Lahé Nabi. Inan mantong deuh beda. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Artinya Nabi tidak pernah mimpi bercinta. Ihtalama yahtalimu ihtilaman. Nabi hantom meulumpoe, meulumpoe geuék tangen gob hana. Itu hana lumpoe, asai na tangen ék aju. Peue lom tangen droe hana pai lé, ranté hana pai lé. Ôn teubiet kai kat khan. Kring-kring hana. Jadi ka abéh putôh. Lagak tangen gob. Ki biasa ureueng meunan asai kana tangen droe ka lagak tangen gob. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Meuseumeub Nabi hantom. Itanyoe teungoh seumayang, Allahu Akbar. Sira seumeub Allah takbir. Kan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malaikat teungoh tumuléh meutheun pulpen. Teueng lengan hana jaden tuléh, hana teupeu tuléh. Hana kheun Allah pajih wak keubet. Teungoh seumeungeup, ameudeh kon asie keulayi teungku takbir. Ma meunoe hanjeuet teungku meunyoe dua goe ka teubiet lom geupeugah watée beuet. Pane nyoe meunan teubiet tamong that urai droe. Nyang meunyoe hana jadeh meutamong gohlom kiban cara nak teubiet. Wah, keubat kah hana asie nyan. Gohlom tamong. Masa meunyoe sigoe teuk teubiet. Tamong ilée barô teubiet. Eh, that urai. Enteng surah kitab lé teungku bèk gadôh neupeugah haba droe. Ya, asai teunjak u balée, jak u dayah deungon sumber majlis taklim, idron pih sumber peue inan. Bukan ada teungku hana pandai, hana carông surah, padahai ka lheueh surah, idron meuturot-turot. Ya, Nabi hantom seumeungeup, kon seumeungeup, seumeungeup ka pasti hana, meuseumeungeup tan. Itengok babah keudè kupi gob bibiraya seumeungeup hana meulihat. Wah. Yah. Na teungoh-teungoh malam, ya awak sampai rumoh. Wah. Ikheun lé awak sampai rumoh nyoe, meunyoe gohlom teungeut rumoh nyan hana aman dia. Nabi hantom meulumpoe malam uroe seulama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman sepanjang masa. Berarti terus menerus memang gak demikian. Ya. Nabi hantom meulumpoe malam uroe seulama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman sepanjang masa. Neutôk ié ék. Tôk ié ék. Nyang bak geupeualeuet. Padahai tôk ék ié. Keupeue kheun tôk ék ié? Meunyoe tôk ék ié, ureuëng tôk ék pasti teubiet ié, ureuëng tôk ié hantom teubiet ék. Nyan di dua teumpat lagée nyang keujadian. Hana patéh, WC na, ya tes maséng-maséng. Cit tôk ék beubèk teubiet ié. Ha. Man pakon jeuet kheun tôk ié ék, nyoe geupeualeuet. Neutôk ié ék bekas santan. Peue arti bekas santan? Enggak ada bekas, enggak tahu di mana. Ha, mana? Pat geuboh hajat Rasulullah. Hana teupeu nyang makna bekas santan. Maho, nyang pertama jiôh Rasulullah boh hajat, bersahaja. Yang kedua, memang gohlom rhot bak bumoe, diuet lé bumoe, italum lé bumoe kotoran Nabi. Kiban saban dia. Ata teuh meubuleuen lam jurông hana soe pajoh. Lewat manok, ié mantong. Ha, iya sih, hai pajoh. Ka thu biasa mantong tinggai. Malah tanyong lé manok lé, "Nyang pat na cit kotoran pakon hana pajoh?" "Nyan, jadi pajoh barang kaho pakon." Jih pada diperiksa seupok ék. Meunyoe ék ureuëng bong keh pajoh. Keunan keu lé ureuëng tuha ék hai pajoh lé manok nyang keu nyan. Hai jeuet pajoh manok. Meunyoe tanyoe ureuëng paléh, ék ureuëng paléh, hai pajoh manok, paléh jih jih. Ha, hana bekas, arti hana bekas cuk bang. Iuet lé bumoe, iuet. Nyang meunan keulebihan trok bak kotoran Nabi, keulebihan ngon dua. Ha, bekas santan wajéb tolan dan percaya. Watée neuduek lam kawan manyang baho di Maulana. Yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh meukhatan watée yoh na. Dan neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana. Artinya apa? Nampak berwibawa sangat. Nyang kheun awak nyoe berwibawa banget. Pakai nget. Bahasa Jakarta. Deuh berwibawa. Lam kawan ramé that jeuet, beuraya-raya that jeuet lam kawan teungku. Nabi deuh wibawa. Nyang meunan mi. Dan neujak lam kawan le manyang bahu di Maulana, kon teusuet bahu. Tanyoe nyang teusuet bahu, tanyoe hana peue-peue dum tajép dan tapajoh. Meunoe dum tajak. Nyang meunan bahu ék watée. Rusok tinggai yue. Yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh meukhatan yoh masa na. Pat na ureuëng watée lahé ka lheueh meusunat, situ nyok jaroe jak ukeue. Nyang meunan geujaga lé Allah. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupé cit dua mata, mubayang tan dalam uroe, hireuen laloe soe nyang kalon rupa. Até Nabi hantom teungeut. Man, na teupé cit dua mata. Mata sagai. Teupeujam mata. Artinya, tidak pernah lalai daripada mengingat Allah. La ilaha illallah. Nyan udeb sabe deungoe. Udeb sabe. Até hantom teungeut, nyang na deupet dua mata. Nyang keujeuet untuk jaga mudah Nabi, sabab mata tinggai geupeuha sagai. Itanyoe bibi teungeut. Itanyoe teungku hi teungeut. Mata teuhah, ureuëng teutab teungeut. Nyoe malam nyoe kon hana lé Nabi. Tapi seulaweuet tanyoe geuteupeue, seulaweuet dan baca geuteupeue lé Nabi. Nabi wafeuet hana saban ngon maté geutanyoe. Itanyoe biet maté dan udeb mantong ladôm hi maté. Hi maté teuduek meunan keudroe teuh. Assalamualaikum gob lewat keudroe. Waalaikum. Ba. Ya. Kai keu trah beudua na mèt-mèt lé. Ya awak inong, ya tamong. Soe puta kursi tamong lom. Nyang keu watèe nyan ureuëng agam meunyoe geuakai ngon ureuëng inong, isatoe, ipeusaneut. Nyan nyang lôn peuingat droe jubang beuh. Meunyoe watèe ganteng neuh, watèe leupeng mantong raya su brat that neuh, gaih-gaih ateueh ureuëng inong, nyang watèe leumiek neuh teumé rasa. Beuh, ma ureuëng inong hana kheun maron, tapi lôn peugah nyang rahsia ureuëng inong beuh. Tunggu tanggal main. Pernah neutampa, mudah-mudahan bang lôn, aduen lôn nyang silang kawan nyoe kon ureuëng sumpoh inong. Salah neupeuingat, neupeuingat dan neupeuingat. Itu tugas kita sebagai suami. Ya, bèk bom lé nyang beuheueng inong droe, ngon gob i luwa meumeu'èk tan. Bèk poh-poh ureuëng inong, aneuk gob tameukeuen kon tutoe poh-poh. Na jok jeulamé tujong manyam, 2 thon poh aneuk gob. Meupeue cap tan. Enggak zaman nyan lagi bang. Bèk poh-poh ureuëng inong, peuingat, beukreueh peuingat. Hei mak peugah. Hei yah, ayah, meunoe, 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 meunoe peugah. Malèe jih. Ngon meunan tapoh mental. Ureuëng awai nyang teuka salah ureuëng inong ngon peue geupoh, ngon bantai geupoh. Mang geupeue, meuseureutoh goe jeuet geupoh bantai. Sigoe mantong geuklik ureuëng inong. Geuklik nan teupeue neuh. Moralnya terpukul. Jiwanya terpukul. Malèe ureuëng inong meuubah. Neupoh neusakiti, nyang meutamah batak ureuëng inong. Hana peureulèe. Peuingat, peugah, peuduek peugah. Apakah kita punya waktu berkomunikasi, berdialog dengan benar dengan istri, dengan anak-anak? Na watèe deungoe, nyoe solusi, nyoe langkah-langkah untuk menjaga anak istri daripada api neraka Allah Subhanahu wa Taala. Peugah, "Hai mak aneuk miet, adék meutuwah, lakèe meu'ah, walaupun lakoe tanyoe, lakèe meu'ah bak gata." Pakon jeuet bang? Meunyoe hana-hana lôn adoe meutuwah, bèk jak-jak jiôh-jiôh lagèe-lagèe gob bèk. Lakèe idin bak lôn, gèt bang. Adoe meutuwah, peue nyang tapeubuet, beu lôn teupeue lôn, gèt bang. Peugah bak ureuëng inong. Bèk puam lé. Pane kawoe leumah di lé. Hai tapeuna inong. 3 minggu sigoe beu etek teutalak ureuëng inong. Teujak inong tanyong luwa peukra lé ngon, "Idroe laén that tumbon." Lagèe beu etek meunan bak talak. Hana peureulèe meunan, Teungku. Rasulullah tidak demikian. Bukankah contoh daripada Nabi, kan? Keupeue teupoh-poh ureuëng inong? Nyan watèe nyan meunyoe geuakai geutanyoe cut bang, baik ureuëng peugah, ureuëng deungoe pidato maupun ureuëng pidato. Gèt teuh watèe sakét beuneupatéh lôn beuh, ié mata di ro Teungku meutuwah. Neutoh iboh. Dipeusuci neuh. Imoe aneuk droeneuh kalon, "Mamak seutia that keu ayah. Apakah mungkin kamoe-kamoe nyoe singoh akan seutia keupada suami lagèe droeneuh, Mak?" Mak sungguh meninggalkan contoh yang baik. Pakon geutem? Karena suaminya baik. Karena lakoe geuh gèt. Nyan meunan, beuneuingat Teungku meutuwah. Bèk nyoe, ilôn ganteng that, meuhana masalah. Masalah ngon jih kumita bèk meunan bang. Bèk kham khum ranggaho lah. Singoh dikeunang lé ureuëng inong. Hana meuteupèh jih, han teupèh droeneuh. Sakét ditanyong, "Ayah, nyang mangat droeneuh inoe hat pat kupeuduek ayah?" Cut bang, bak traih kapeuduek siat. Sang-sang mangat pikeran ureuëng lewat, ngon lôn lewat, ipeuduek bak traih. "Ayah, nyoe pat HP, nyoe pat asai peureulèe keu lôn SMS beuh, lôn ideh teungoh kupeugèt kueh keu sinyak pat likot." Jeuet. Jaroe geuh keubeutulan mantong geuh. Jeuet keu deungon-deungon. Namanya jaroe pih ka meucapo, ngeubeuet deungon. Meunyoe brôk akai. Nah, brôk akai. Tampa ureuëng inong, kheun teulah kumeukawen ngon kah. Nyan peue ureuëng agam nyang malèe agam-agam laén. Ikeu teulah kumeukawen ngon kah. Aneuk meutamah. Nyan ureuëng inong weueh that até nyang beuneupatéh lôn. Nyoe ka lôn dong ureuëng inong. Paleng Weueh ureueng inong ideungoe nyan, teulah keu meukawen kah. Untuk apa kita keluarkan kata-kata ini? Sigoe dua goe lhèe goe meugoe-goe teungku, nyan jahi ka di agenda lé ureueng inong. Paih sakét teuh. Ka meureureun. Rot keue tanyoe teungku. Lheueh dimeungui ngon mangat bèe, rot keue tanyoe sibèng. Baru daripada tanyoe, "Hak kajak." Keu lé ureueng inong jak-jak usia hana aman di rumoh, hana nyaman sagai. Bèk alat peuet-peuet di rumoh. Non stop neutôk èk. Jak mejeng siat. Hana pre-pre kajak. Aneuk kunci moto bak jih, kiban tham. Paléng-paléng deungon pudeb moto kena peugah, "Keupeue kajak?" Jeuet peugah. Nyang geupeureulèe beugöt teungku meutuah. Beugöt that-that ngon suami, beugöt that-that ngon istri, beugöt that-that ngon aneuk, aneuk meutuah beugöt that-that ngon bunda, beugöt that-that ngon ayah aneuk. Maunya kita semua baik. Salah dan silap lam rumoh tangga, meurangkasoe na teungku. Na. Ha, sigoe-goe karu, biasa, enteuk göt lom, hayeue that lom teuka göt. Asai bèk sampai lagèe prang donya keulhèe lé rumoh. Hana nyaman. Na udeb di dalam rumoh tangga 15 thôn, na karu 9 thôn. Ureueng seupôt payah peugah lé gob, gob kanjai teuh. Trok bak ayat malak masalah éh, tajak peugah bak tuha peuet, nyeubut. Nyan hana adab mandua blah pihak. Meunyoe ureueng agam nyang peugah buka rahsia ureueng inong di bak gob, demikian ureueng inong nyang buka rahsia suami bak gob, nyan hana adab. Uroe dudoe nyang paleng hina nyang keu nyan ureueng. Sigoe teuk lôn ulang. Ureueng paleng hina uroe dudoe, ureueng nyang buka aib rumoh tangga keu gob. Jak peugah inong nyan pulan-pulan bak gob. Jak peugah lakoe geuh nyan pulen-pulen bak gob, masalah ranjang umpamanya, masalah ranjang yang tidak benar. Maka uroe dudoe nyang paleng hina nyang keu nyan ureueng. Beuhati-hati. Aba, aba peuingat lam dakwah teungku, kon aba jak pojok-pojok gob. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang berbahagia, nyan meunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Até hantom teungeut nyang na teupet dua mata. Mubayangkan dalam uroe hana bayang teungku. Nyang keujeuet watèe lukis lagak beungèh ureueng Islam nyang protes meusaboh donya. Memang ka tabayang, mulukis bagaimana? Hana bayang. Mubayangkan dalam uroe, hireuen lalè soe nyang ka lheueh rupa. Cahaya teungku meukilat watèe lahé kon. Watèe Nabi teungku geujak geupeutreun awan lé Allah Taala, geupeulindong, geupeupayong, nyan kon dongeng, neutanyong bak gurèe-gurèe. Nyan teungku meutuah peundeta-peundeta nyang teukalon nyan teungku meutukui, manggok. Nyoe tanda-tanda Nabi akhir zaman yang sudah saya pelajari. Maka kadang-kadang karena kedengkian hai peugah. Abu Talib teungku meutuah geukalon hireuen. Abdul Muttalib watèe manyak Nabi cit ka geukalon sab seubeurkah cahaya geukalon teungku. Lam rumoh nyan teubiet meukilat. Watèe Nabi geupeupayong lé Allah ngon awan, Maisarah kalon nyang khadam Khadijah. Maisarah. Geupeugah bak Khadijah, meunarék até Khadijah, "Hantom kukalon Khadijah meutuah. Ureueng jak lam uroe peupayong lé awan hantom, nyoe keu nyoe kukalon. Muhammad, hai Khadijah meutuah. Nyoe nyan hantom kupeungeut droen Khadijah meutuah. Ndak ada pentingnya saya bohong, nggak ada pentingnya. Memang kenyataan Khadijah meutuah. Hantom ku ureueng lagèe nyan. Ngomong jujur, sopan dan sebagainya, hana peureulèe na peugah haba." Oh, meunan nyan. Ijak awan. Ilôn pike awan kadai jak keudroe. Rupanya meuhana jak Muhammad hai jak. Kujak droe mi pakoe tan. Hana pakoe lé awan tu jih. Ya, mubayangkan dalam uroe hireuen laloe soe nyang ka lheueh rupa. Até Nabi hantom teungeut nyang na teupet dua mata. Nyang keu nyan Rasulullah lagèe meubahagia. Soe Rasulullah? Rasul untuk semuanya. Geukheun lé Allah dalam Al-Quran, "Qul inni Rasulullah ilaikum jami'a." Hai Muhammad, peugah bak awak nyoe. Peugah bak manusia mandum, "Hei saudara-saudara sekalian, bangsa Arab, bangsa Ajam, saya ini rasul untuk kalian semuanya." Kata jami'a, global, universal, untuk bangsa Arab dan untuk bangsa Ajam, untuk bangsa kulit putih, demikian juga kepada bangsa kulit hitam, siapapun dia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itulah nabi kita. Hana beda. Oh, dah peugah nyoe nabi ureueng Arab kon, geutanyoe nyan cit nabi tu. Maka na nabi lheueh nyan? Hana teungku. Allah ka lheueh geutôb nyan, khatamallah. Meunyoe khatam, arti kana khatamallah, artinya khatam telah menggunci oleh Allah. Makna khatam, penutup, terakhir, kunci, dan ka geutôb. Khatam Quran teuk malam, ka tamat. Nabi Muhammad khataman nabiyyin, nabi nyang penutup, ka gunci lé Allah, hana lé. Geupeugah lé Nabi, "Wa annahu la nabiyya ba'di," lheueh lôn hana lé nabi. Na goe peugah baroesa, nyan awak sawan. Peue lom nyang peugah ureueng inong, na nabi inong, Lia Edan, na mantong Edan, cit hana paih. Ban cara ureueng inong jeuet keu nabi. Andai kata jeuet na nabi nyang inong teungku, andai kata na deungoe berandai-andai. Andai saja boleh ada nabi perempuan, meuseu na, na teusoe nyang berhak jeuet keu nabi. Andai kata jeuet na nabi nyang inong, maka lé meureubaga Siti Asiah akan jeuet keu nabi. Ureueng bela tauhid luar biasa, Asiah. Andai kata jeuet na nabi nyang inong, barangkali Siti Maryam akan menjadi nabi. Karena nyan wanita yang penuh cobaan, geucoba lé Allah yang sangat luar biasa. Hai, teungku meutuah, ipikul lé ureueng laén. Dan uroe nyoe meunyoe na cobaan lagèe nyan teungku, rilé geutanyoe. Maryam harus mengandung, harus hamil, walaupun tidak punya suami. Pakiban ocehan, gunjingan, caci maki orang, dia tetap bisa senyum. Yang penting Allah ridha. Nyang meunan teungku. Andai kata jeuet na nabi nyang inong, sungguh Fatimah Az-Zahra aneuk Nabi bisa jadi nabi. Karena apa kan? Beralasan aneuk Nabi jeuet keu nabi. Tapi karena memang tidak boleh yang perempuan, Fatimah pun tidak boleh. Andai kata jeuet na nabi lheueh Nabi Muhammad nyang agam. Meuseu lheueh Nabi Muhammad jeuet na nabi nyang laén. Soe nyang akan jeuet keu nabi? Soe? Meunyoe jeuet, Saidina Ali. Pakon Saidina Ali? Pernah geukheun lé Nabi, "Ali, na lôn ya Rasulullah, lôn ngon gata Ali lagèe Musa dan Harun." Tapi karena han jeuet lé na nabi lheueh lôn Ali, maka tidak boleh siapa pun menjadi nabi, karena lheueh lôn hana lé nabi. Wa annahu la nabiyya ba'di. Ya, meunan hadirin berbahagia. Nyan lam itikeuet, nyan kewajiban dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Lôn tuan pike, di luwa geutanyoe mamandum saban itikeuet hana lé nabi, 'oh lheueh Nabi Muhammad. Nabi peunutôp teungku, ha? Lagèe nyan lahé Nabi, nyan ka dimulai tanda kiamat. Sabab Nabi, hadirin berbahagia, nyan tanda nyang terakhir alam nyoe. Pat tanda? Geukheun lé Nabi. Nyan jaroe Nabi meunoe geupeugöt. Bu'istu ana, ha, Nabi nyang kheun nyoe, ha? Bu'istu ana wa sa'atu kahataini. Geubangkét lôn lé Allah ngon peristiwa kiamat lagèe aneuk jaroe nyoe, toe that. Berarti nyang keujeuet meunoe asoe donya teungku, ka tuha that-that donya nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe nyang keujeuet neuk bak awai muda dakwah meunoe lôn meudoa, trok ngon di akhirat beugeuakui sebagai umat Nabi. Bèk-bèk rilé iman dalam proses perjalanan kehidupan. Bèk gara-gara harta tagadée iman. Iman nyoe beumeucahaya. Cara meucahaya iman ngon ileumèe. Iman beumeutamah. Ngon peue meutamah iman? Deungon peungeutahuan. Iman akan meukureueng. Ngon peue kureueng? Iman meukureueng deungon keubodohan. Iman akan kuat. Ngon peue kuat? Deungon keutaatan. Iman akan leumoh. Ngon peue leumoh? Ngon maksiet keupada Allah. Ngon maksiet gadôh leumoh iman. Tanda-tanda ureueng maksiet, tanda-tanda ureueng leumoh iman le maksiet. Tanda-tanda ureueng kuat iman bak ibadat neukalon. Bèk tanyong gob, teungku, teusinggong gob. Ha, man keu mandum ureueng na iman? Na. Terus, kadang iman hana tom tamah. Hana meutamah, pakon hana meutamah? Hana peungeutahuan. Nyang meunan peunteng peungeutahuan. Jak tuntut ileumèe. Putra ileumèe, ileumèe nyang ka ma'ruf. Geupeurunoe lé dek, nyang peunteng untuk ibadat. Nyang sangat dominan adalah ileumèe tauhid. Beutaturi Allah, soe Allah. Keupeue taturi Allah? Supaya simban ibadat. Meunyoe gohlom taturi soe nyang taseumah, ibadat hana simban, han simban, hampai beuneupatéh beuh. Hampai. Hana deuh neukalon ureueng, hampai sagai lôn hana deuh kalon ureueng. Nyan ureueng. Allah hana taturi, hana simban ibadat. Karena watée Allahu Akbar, kiban fokus pikiran. Sedangkan nyang taseumah hana turi. Beutaturi, ngon peue taturi? Ngon iéleumé. Ya, beutaturi Allah Subhanahu wa Taala. Ya, berarti ban ka taturi nyang ka simban ibadat. Meunyoe hana taturi, la tasihul ibadah. Nyang keu nyan sayang. La tasihul ibadah. Han sah ibadah. Pajan baru sah? Illa bima'rifatil ma'bud. Kecuali baru sah dengan taturi Allah nyang taseumah. Maka watée takheun, "La ilaha illallah, la ma'buda illallah." Meusoe Tuhan. Ya, kan ka takheun keu gura-gura nyan. Keuneuk kheun lam nyoe, ureuëng nyang deungoe nyang muphom makna deungoe tersayat hati, meunyanyat hati deungoe. La ma'bud illallah, la ilaha illallah. Zat yang wajib wujud. Wajib na Allah. Zat yang memiliki sifat hayyun baqin, udeb sabe, sabe-sabe udeb tanpa halangan dan tantangan. Hana awai, hana dipeuawai lé peue laén, hana akhé, han dipeuakhé lé peue laén, geumeudua. Hana akhé. Nyan meunan. Nyang keu meunan makna huwal awwalu wal akhiru wal batinu. Nyan zat nyang wajéb wujud. Nyang hana meuhajat keupada sipeue-sapeue mantong hana. Allah hana meuhajat keucuali keupada zat-Nya Allah, nyang laén tidak. Hana peureulée. Man ibadat geutanyoe? Hana peureulée Allah. Allah hana peureulée keu droeneuh, hana peureulée keu lôn, hana peureulée keu geutanyoe mandum. Allah hana geucok faedah bak jeuet manusia. Geupeujeuet geutanyoe kon makna faedah keupada Allah. Untuk apa keuntungan untuk Allah? Untuk apa? Hana untông. Allah hana geucok untông dan hana rugoe andai kata hana tem ibadat. Andai kata penduduk langét, penduduk bumoe hana ibadat, hana masalah bagi Allah. Cuman masalah sagai meureugai mungkin keunong malapetaka teuh. Andai kata mandum taat keupada Allah, nyan pih hasil meureubahagia kon keu Allah Subhanahu wa Taala. Hasil ibadah dikembalikan keupada geutanyoe supaya tanyoe gleh sat wasangka keu Allah. Bék sagai brok sangka keupada Allah Subhanahu wa Taala. Allah hana meutamah, Allah hana meukureueng. Memang Allah cit ka lagée nyan zat nyang maha sempurna, ndak ada tambah kurang nyang dipengaruhi oleh hamba, hana. Nyang meunan teungku. Ha, bék sagai-sagai meupike peue laén. Nyan keuh nyang wajéb wujud. Tanyoe hana ka dipeugah bunoe. Allah na, tanyoe hana. Tanyoe na, ata geupeuna. Oh, lheueh geupeuna geupeutan. Nyoe keudéh meunyoe meunan wajéb, meunyoe wujud Allah. Nyan zat nyang wajéb wujud. Wujud nyang hakiki. Sementara geutanyoe wujud nyan wujud idhafi. Geutanyoe wujud idhafi. Meunyoe meunan Allah baqiyun hakiki, geutanyoe baqiyun idhafi. Geutanyoe kekal sandaran. Ada sandaran. Ata geupeuna lé Allah. Meunyoe Allah hana, nyan han teurimong lé akai. Teutap na Allah. Geutanyoe hana, sangat mungkin. Karena Allah hana wajéb geupeujeuet geutanyoe. Geupeujeuet droe, geupeujeuet lôn, hana keharusan bagi Allah. Ndak ada yang bisa memaksa Allah untuk menciptakan sesuatu. Tapi sigoe ka jeuet, na tanggong jaweueb udeb, karena tanyoe ka geupeudeb lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe mi, maka dan zikir nyan meusaneut. Maka ureuëng zikir gét teungku, leubeh gét lom geubeuet. Ya, tena zikir taikot, tapi leubeh gét lom berzikir, tapi kita punya pengetahuan. Na majlis tadeungoe gurée peugah, maso tena zikir. La ilaha illallah. Nyang laén ngon baca lé ureuëng hana iéleumé. Ngon baca lé gurée-gurée teuh ulama sikrek, "Ya Allah, ya Allah." Lhée krek sagai maso, itu nyang siribée krek. Asoe droe sagai teubiet. Ya, mam nyang ureuëng ka beutôi-beutôi na iéleumé, tingkat gurée geutanyoe lah, kon tingkat geutanyoe. "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Lhée goe barô kheun, ie mata meugram-gram barô. Ya. Ya. Tingkat geudeungoe mantong kalimat watée azan na. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyan beda droe deungoe ngon ureuëng laén deungoe, beda lôn deungoe ngon ureuëng laén deungoe. Ureuëng laén toh gurée tanyoe. Asyhadu an la ilaha Maka jih bak azan hanjeuet tamayang-mayang, hanjeuet ulok-ulok, hanjeuet beurangkaho. Karena nyan ka syahadat tauhid, syahadat rasul, macam teubayang lam ulée sidroe ureuëng meuileumé, watée geudeungoe, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ya, peue lom dikheun, ladrön keu kai mak beuzikir, "La ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la maujuda illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah, la ilaha illallah, la masyhuda illallah." Mandum tateupeue, mangat zikir. Ya? Meunyoe hana tateupeue, barô 30 goe, ka bosan beuzikir. Peue lom dak Samadiyah rumoh gob, ka ngieng durung geuh, mungkén lah hana pépéh aleuh. Hana nikmat bak geutanyoe. Ha? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Nabiyullah. La ilaha illallah Muhammadun Habibullah. La ilaha illallah Muhammadun Safiyullah. La ilaha illallah Muhammadun Najiyullah. La ilaha illallah Muhammadun Khalilullah. La ilaha illallah Muhammadun Waliyullah. La ilaha illallah Muhammadun Aminullah. Pakon sidroe ureuëng ék meuratéb 2000 goe gohlom bosan. Meuseulaweuet ngon Nabi keu panyang, geutanyoe tujoh goe ka bosan. Hana tateupeue peue nyang tabaca. Geutanyoe, oh, tingkat Samadiyah mantong, iteumé rumoh manyét buet geutanyoe. Wali masyayikhina, inan phon salah. Astaghfirullah, astau, inan phon ka salah. Maho tamé agar-agar gob. Gagar, bada, tutong jaroe-jaroe bak jroh. Jadi watée lôn peugah lôn dari jameun phon lôn pidato tanyan, kon ulok-ulok haba nyan. Neukaji meunyoe kon, meunyoe hana meurunoe teutap salah. Bri meurunoe. Karena taturi ngon iéleumé, karena makna ilmu mengetahui. Ya mustahillah kita tahu tanpa adanya ilmu. Ya, meunan nunggu, ha? Ilmu dunia akhirat wajib dituntut, dipelajari. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut, dipelajari. Dari kecillah engkau mendapat, setelah dewasa berguna ke mana pergi. Dari kecillah engkau mendapat, setelah dewasa berguna ke mana pergi. Tiada sedih yatim piatu, tak punya ayah, tak punya ibu. Tiada sedih yatim piatu, tak punya ayah, tak punya ibu. Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, oh, ke mana hendak dituju? Meunyoe hana iéleumé deungoe ho meujak u Arab. Trok u Arab, u Arab salah. Salah. Geutawaf pat na galak. Nyang hana iéleumé. Geutawaf dua goe, goe gaéh. Ladôm lé geutawaf hana geusa'i, iéleumé that. Geupike nyan sa'i. Keunan ureuëng tanyoe keumbang tateugeue lakoe ka geukuwin lam DKI. Keunoe jak sa'i. Geupike nyan sa'i. Gen lé geutawaf, hana geusa'i, ka gaéh, ka geusa'i. Iéleumé teungku. Maka butuh peungeutahuan. Ngon peungeutahuan udeb agama. Meunyoe hana udeb agama, hana jalan peurintah-peurintah agama, maka hana iman. Nyan tanda hana iman. Sabab nyan tanda iman, imeuboh geuh bunoe, na ibadat. Ya. Tanda-tanda ureuëng na agama, na seumayang. Meunyoe hana seumayang, hana agama. Maka beuna seumayang. Meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang hana seumayang lewat bak jalan, hana agama kah, nyan bèk neukheun idroe nyoe. Neupeugah keu teupeue mantong. Jadi, iman bertambah dengan pengetahuan, iman berkurang dengan kebodohan, iman kuat dengan ketaatan, iman lemah dengan kemaksiatan. Nyan inti-inti lagèe-lagèe nyan, neudrop bèk neupeugah, hana faedah dakwah, kon hana faedah. Neupet. Teungeut. Nyan peugah bak gob nyang hana jak. Keupeue agama teungeut? Agama ata Allah geupeutimang. Heh? Islam, iman, tauhid, makrifat, ôm sapat kheun agama. Nyoe tanyoe na, nyan na kana agama. Ngon agama taudép, ngon agama tamaté. Dinullah fid dunya wal akhirah, yakni dinul Islam. Agama Allah nyang hak, nyang patôt, nyang beutôi donya akhirat, yakni agama Islam. Nyoe keuh nyoe agama. Saban geutanyoe singoh teungku, nyoe persoalan-persoalan nyang akan tahadapi singoh mulai watèe geutanyoe di akhirat. Wa ma dinuka? Nyan geutanyoe. Maka beuna. Meunyoe hana, hana mungken jeuet tajaweueb. Sabab hana putra tajaweueb. Sideh tanyoe hana sulet teungku. Beutôi mandum ideh. Ha, meusti tanyong-tanyong deh, ureueng jih seulama udép ka padum goe na kajak cu beutimon Taiwan gob lam blang. Meusti tanyong lé malaikat. Na ya Allah. Teuingat lôn 29 goe. Sinoe ka tuwoe geuh, tapi ideh teuingat. 29 goe, ya Allah. Ngon moto soe? Moto sewa. Kah? Padum goe na kasewa moto kacu kaméng gob? Na ya Allah. Peue-peue moto ka ék? Avanza sigoe ngon Kijang Innova na meulhèe goe, ya Allah. Leumo kupeudieng. Jan-jan na cukôp sulek kusie lam weue. Ideh meuni peugah. Ma éh lheueh angén. Kiban jin kira-kira éh lheueh deh. Kira-kira keudroe. Meunyoe sinoe lam donya jeuet lah, idrop inoe, idrop ideh, atau urui dan kemanusiaan dan sebagainya, oke. Ideh, malaikat, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Nyang ka kheun A, han jeuet keu B deungon, beuneuet han jeuet B. Meuseu neucok sabon, neusikat-sikat, teutap A, han jeuet B. Gak ada setipo, hana setipo ideh. Tetapi meunyoe masa lam donya tanyoe ka salah, ka silap lagèe dipeugah bunoe, kemudian kita ada tobat. Bila tobat nyoe ka geuteurimong, nyan geuhapus teungku. Ha, makanya oh na dosa, geupeuikot lé Nabi, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanah." Ikutkanlah kejahatan dengan kebajikan. Ka tasalah teungku tatobat bak Allah Subhanahu Wa Taala. Keupeue nyan? Nyan Nabi peurunoe tanyoe nyoe. Ya kan? "Wa atbi'is sayyi'atal hasanah." Ikutkanlah kejahatan dengan kebajikan. Untuk apa? Tamhuha, supaya kebajikan nyoe dipeugleh kejahatan yang baru saja engkau lakukan. Nyan yang penting. Maka beuna tobat. Tanyoe ka lheueh tajak u blang. Lheueh tajak u blang bunoe seumula meu-ueh bôk peugöt anduek dan sebagainya, pasti kutobat. Pasti. Man pertanyaan, mampeue ngon bajèe kuto nyan woe jak éh teuranjang? Mai sipak lé inong di luwa. Teuntèe saja trok rumoh manoe. Watèe tanyoe ka meulabô berlumuran dengan dosa, ya taubat, peugleh, bersihkan dirimu. Keupeue? Supaya kemurnian iman nyang teupeugah bunoe deungon teutap jernih. Gleh keulayi. Nyoe ngon iman nyoe keuh manusia seulamat. Maka 'oh tawoe bak Allah tapeue iman nyang murni. Nyoe keuh nyang seulamat. Siapa pun, baik ureueng peugah maupun ureueng deungoe, mudah-mudahan beuseulamat iman. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman. Sesungguhnya soe mantong nyang woe bak Allah dipuwoe iman. Nyoe iman gleh bunoe. Hah? Kon iman. Nyoe dosa ilèe. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman. Soe mantong nyang woe bak Allah dipuwoe dosa. Fa inna lahu jahannam. Maka sesungguhnya manusia itu menjadi penghuni jahannam. Ka jeuet keu asoe nuraka. Naudzubillah. Pakiban kondisi lam nuraka? La yamutu fiha wa la yahya. Han maté, han udép. Maté han udép han lam nuraka, coba tabayangkan. Meuseu na ureueng tanyong, pakon han lé maté lam nuraka? Karena jih kon teumpat maté, teumpat maté sinoe. Hana maté lé deh. Jawaban nyang keudua, pakon han maté lam nuraka walau ka geutot? Maté nyan makhluk. Uroe dudoe maté nyan geusie geukoh takue antara syeuruga dan nuraka. Karena 'oh lheueh geukoh takue, maté nyan maot teungku, eh? Uroe dudoe jih geukoh takue lé Allah antara syeuruga dan nuraka. Lheueh geukoh takue, maka matilah maté. Karena maté ka maté. Simak beugét-gét. Nyang keu watée lagée nyan teusurah bak balée, bak dayah beugét-gét deungoe. Watée nyan cit neuteuek rukok, teutah meuteumé lé. Lôn ulang. Uroe dudoe pakon han maté lé ureuëng? Jawabannya, karena uroe dudoe maté nyan geusie lé Allah antara syeuruga dan neuraka. Geukoh takue. Lheueh geukoh takue, matélah maté. Oh lheueh maté, karena maté ka maté, maka tidak ada lagi kematian karena yang mematikan sudah mati. Do you understand what I mean? Na muphom nyang lôn peugah? Nyan meunan. Hana lé maté deh. Isinoe maté. Ya, maka hadirin berbahagia, keupeue geupeuudeb? Han jeuet keu udeb. Keu pakon geupeuudeb nyang meunan? Liyadzuqul azab. Untuk merasakan azab Allah, untuk membenarkan peue nyang ka geupeugah lam Quran lé Allah masa geutanyoe lam donya. Tinggai tanyoe nyoe teuk lam neuraka, nyoe lagée geupeugah. Nyoe, cit nyoe. Ideh pih han iteuleue, cit beutôi, cit nyoe. Nyoe, ya Tuhan, nyoe, nyoe. Geusok Zabaniah, nyoe, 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 nyoe. Ureuëng jih kon mandum. Nyan. Nyan lam syeuruga, lam neuraka. Ka. Peugleh teubunoe desya mantong keuseumpatan lam donya. Hana peugah meunoe keuseumpatan na, keuseuhatan na, umu mantong na, siat teuk bila Allah menuju tobat. Teungku. Ka. Ka kuto bunoe ka lheueh tajak blang, woe manoe ka gleh. Iman bunoe ka rusak, ka kuto ka na desya. Ya istighfar, dak tobat dan sebagainya. Ka gleh. Ketika tobat ka geuteurimong, iman gleh. Jih geuhapus, ha? Wa may ya'tihi mu'minan. Nyang seubalek jih, soe nyang woe bak Allah dipuwoe iman. Iman nyang mana? Iman nyang sudah bersih tadi. Iman nyang ka gleh bunoe teungku, nyang ka lheueh neutaubat, nyang meunan. Wa may ya'tihi mu'minan. Soe mantong nyang woe bak Allah dipuwoe iman. Toh bukti jih, qad amilas shalihah. Sungguh dia telah melakukan amal saleh. Seumayang na, puasa na, jak haji na, kana meunyo ka mampu, seudeukah keu yatim na, tulông ureuëng jak beuet na. Meunan-meunan lah, buet nyan amalan salehah. Ha? Amal saleh. Nyang wajéb na, nyang sunat kayém. Kiban meunyoe nyan na ipeubuet, faulaika lahumud darajatul ula, maka kepada mereka diberikan derajat yang tinggi. Ula, panyang. Tinggi tu, manyang, manyang. Derajat ula. Toh bukti? Jannatu adnin. Geupasoe lam syeuruga Adnin oleh Allah. Tajri min tahtihal anhar. Syeuruga, kata-kata jannatu adnin kayém meurumpok teungku meukaitkan dengan tajri min tahtihal anhar. Khalidina fiha. Kekallah mereka di dalamnya. Sabe-sabe. Na bosan? Ndak ada. Hantom tadeungoe singoh, han akan tadeungoe singoh ureuëng lam syeuruga geukheun, "Malaikat, Ridwan, lôn han ék kuduek lé lam syeuruga, neupeuteubiet keudeh." Hana. Hana. Dan seubaliknya hana ureuëng kheun lam neuraka, "Ho ka Malek, lôn ka beureh inoe," hana ureuëng kheun. "Ka beureh lam neuraka lôn, bék neumutasi-mutasi," hana ureuëng kheun. Ha? Hana bosan uroe malam soe nyang tamong lam syeuruga. Nikmat lazat sabe mangat, suntok sabe mangat rasa. Oh, hana bosan uroe malam soe nyang tamong lam syeuruga. Nikmat lazat sabe mangat, suntok sabe mangat rasa. Dalam syeuruga na mon hayati, budia dari manoe di dalam, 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 dalam syeuruga na mon hayati, budia dari hai akhi manoe di dalam. Oh di haya, oh, sampoe u boh gaki, tadeungoe di kasyo éh, syam-syum ban geundrang. Oh di haya ôk, sampoe u gaki, tadeungoe di kasyo éh, syam-syum ban geundrang. Hadirin yang berbahagia, mandum nyan ka geupulang lé Allah, geupeumanyang deurajat, geupeujeuet keu asoe syeuruga, syeuruga nyang di bawahnya ada sungai-sungai yang mengalir, sungai di akhirat ngon na ié susu. Wahé Teungku dalam syeuruga, ié krueng nyan ié susu. Nyan, ié laban, laban nyan susu Teungku meutuah. Ié jeureungéh, mamandum nikmat-nikmat Allah nyan geupulang keupada ureuëng asoe syeuruga. Apa itu semuanya? Wazalika jaza man tazakka. Demikianlah balasan Allah terhadap ureuëng-ureuëng nyang peusuci droe daripada dosa, istilahnya taubat. Kullu bani Adam khatta'un, tieb aneuëk Adam berdosa. Ka lheueh takheun hadis nyan bak awai pidato. Sigét-gét ureuëng nyang berdosa, kemudian tobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Marilah kita tobat dengan tobat yang benar, benar menurut Allah, bukan menurut geutanyoe. Tubu ilallah taubatan nasuha. Tobatlah kamu semuanya kepada Allah dengan tobat sungguh-sungguh, tobat yang benar, tobat yang berkomitmen tidak akan mengulang kembali, tobat yang benar-benar menyesal terhadap buet salah nyang ka tapeubuet, tobat yang benar-benar menyesal terhadap buet nyang wajéb-wajéb nyang ka tatinggai, kemudian kita perbaiki dan takada umpama seumayang, itulah tobat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sehingga pada gilirannya Allah memuliakan geutanyoe.